President, please be seated. This is day 4 of our appeal hearing. And now we are in session. And Khieu, could you report the attendance of the parties? Khieu, Mr. President, Your Honors, all parties are present except civil parties that they cannot attend today's proceeding due to health reasons. Thank you. President, I'd like now to report the judge co-rapporteur to read the portion of the report on the session on the appeal of the co-prosecutors. Good morning, parties. The co-prosecutors have one ground of appeal. They object to the way in which the trial chamber addressed the effect of forced sexual intercourse within the context of forced marriage on those men. That is, marriage arranged without their knowledge or consent with women who were not known to them. The trial chamber found that on those facts, men could not be victims of rape. Co-prosecutors do not challenge that finding, but dispute the lawfulness of the trial chamber's failure to assess whether men, in the context of those forced marriages, were subjected to sexual violence of such gravity that it could amount to the crime against humanity of other inhumane acts. While the trial chamber acknowledged that men were subjected to sexual violence contrary to human dignity, it found that due to an absence of clear evidence concerning the level of seriousness of this kind of conduct on males, it was unable to reach a finding on the seriousness of the mental and physical suffering endured by these men. They submit that both male and female victims of the same act of forced sexual intercourse should be properly recognized as victims of sexual violence as other inhumane acts of crimes against humanity. The co-prosecutors appeal this exclusion of the male victims of sexual violence in the context of forced marriage from the conviction for the crime against humanity of other inhumane acts through two primary arguments. Firstly, they argue that the trial chamber erred in law by failing to correctly apply the legal requirements of the crime by not considering whether forcing someone to have sexual intercourse constituted a serious attack on human dignity. Secondly, the co-prosecutors argue that the trial chamber erred in law and fact by failing to find that forcing men to engage in sexual intercourse caused serious physical or mental suffering or injury to the male victims.
They dispute the lawfulness of the trial chamber's failure to properly consider relevant evidence or to provide a reasoned judgment on its findings that other inhumane acts had not been established. They submit that the trial chamber's legal and factual errors were of such gravity that they invalidate the decision, which resulted in a miscarriage of justice. They submit that the act or omission of other inhumane acts is proven if the conduct either caused serious mental or physical suffering or injury or constituted a serious attack on human dignity. In this regard, the co-prosecutors argue that the task of determining whether the act constituted a serious attack on the human dignity of the victims is an objective test, and had the trial chamber followed the correct approach, it would have found that the conduct amounted to a serious attack on the human dignity of the male victims. The co-prosecutors submit that the trial chamber failed to consider evidence that was materially relevant in demonstrating the suffering of male victims caused by being both a victim of forced sexual intercourse and by being required to inflict that suffering on their spouse in coercive circumstances. In particular, the trial chamber ignored relevant expert testimony and civil party evidence of male suffering caused by forced consummation. They submit that the trial chamber's findings, including that men could not refuse to consummate marriage, were in and of themselves sufficient to demonstrate the level of serious conduct and its impact on males. This chamber invites the co-prosecutors to point out what fact evidence, as opposed to opinion evidence, was ignored when the trial chamber concluded that there was an absence of clear evidence concerning the level of seriousness of this kind of conduct and its impact on males. That concludes the report of the co-rapporteur on this appeal. Thank you, Mr. President. President, I'd like now to hand the floor to the co-prosecutor to make submissions. Thank you. Samphan King. Thank you, Mr. President. Good morning, Mr. President, Your Honors, and good morning, everyone. My name is Samphan King. I'd like to inform Mr. President and Your Honors the following. The co-prosecutors carefully examined the trial chamber's judgment in case 002/02 and found that the chamber erred in fact and in law when it analyzed the evidence relating to men who were forced to have sex in their forced marriages. This led the co-prosecutors to file their single ground of appeal. Today, we welcome the chance to discuss this and have split our discussion into two parts. I will discuss the first part, and in the second part, my colleague Ruth Mary Heckler will discuss the Chamber's legal and factual errors in detail, including the question, Your Honor's report
imposed regarding the evidence. However, because we submit that stereotypes and unconscious bias influenced the chamber's analysis and led it to err, I will address these topics first. Stereotypes exist in all societies. They are generalized beliefs about a particular category of people generated by cultural views and other influences that are ingrained in us from an early age. Ultimately, stereotypes affect how our brains perceive situations and people. While stereotypes can sometimes be truthful, more often than not, they overgeneralize, are inaccurate, and are resistant to new information. They can also be so subtle and so embedded in the way we look at the world that we often don't realize we have them. This can lead to unconscious bias. When unconscious bias infiltrate judicial decision-making, it threatens judges' sacred duty to weigh the evidence objectively. What purports to be a neutral decision may in reality perpetuate stereotypes and deny a right or a benefit, impose a higher burden, or marginalize a group. This is what we submit happened here. We submit that unconsciously held gender stereotypes of male sexuality colored the lens through which the trial judges applied the law and assessed the fact. This prevented them from recognizing that the men who were forced to have sexual intercourse in forced marriages during the decay regime were subjected to sexual violence that constituted other inhumane acts. Your honors know the context. Couples were forced to marry, often complete strangers, and were instructed to love each other. They rightly understood this meant they were expected to have sex. They also knew that in the coercive environment of democratic Cambodia, disobeying the instruction could have severe, even fatal consequences. This belief was reinforced by the fact that militiamen were ordered to monitor the newlyweds to make sure they consummated their marriages. And when officers learned a couple had not had sex, one or both members of the couple were threatened, punished, and even killed. This caused many couples to have sex because they believed they had to in order to survive. Yet, while the females who were forced to have sex in this coercive environment
were recognized by the trial chamber as victims of other inhuman acts through rape. The males forced to have sex in this coercive environment were not recognized as victims at all. Our appeal identifies 3 gender stereotypes that we believed unconsciously influenced the trial chamber's assessment and led it to erroneously reach this conclusion. The first stereotype is that men view all sexual opportunities with women as positive. The second is that even if such a sexual experience is forced upon a man, he does not experience any emotional harm from it. The third stereotype is that if a man is fearful, or if it is against his will to have sex, it will be physically impossible for him to complete the act. In other words, these stereotypes indicate that men were happy to have sex with any woman, that they didn't suffer emotionally even if they did not genuinely consent, and that since they completed the act, they must have wanted or enjoyed it, thereby suffering no harm. We submit that as a result of these stereotypes, the chamber erred in law and in fact and failed to give evidence on the record appropriate consideration when it came to how men were impacted. This led the court to unreasonably find that what happened to the men were merely contrary to human dignity. I'd like now to conclude my portion, and my colleague, Rosemary Heckler, will detail how the errors unfounded. Thank you. Good morning, Mr. President, Your Honors, and parties. Before I start, I just need to mention one item of housekeeping. In the interest of time today, as I go through the evidence, I'll skip the detailed citations since they've already been provided in Annex C of the additional authorities list that we filed last week. But of course, if you'd like me to pinpoint a specific reference, I'd be happy to. Turning now to the merits. I'd like to begin by discussing the analysis that brings us here today. It's entirely contained in one paragraph of the judgment, paragraph 3701, and it refers to one finding and 2 testimonies. We respectfully submit that the trial chamber's reasoning is confusing, incomplete, and demonstrates that the chamber failed to properly apply the law and assess the facts before it. To put the analysis into context, when the crimes were committed from 1975 to 1979,
forcing someone to have sexual intercourse without consent was not covered by any enumerated crime against humanity in customary international law. The pretrial chamber held that this conduct fell into the residual category of other inhumane acts. So the trial chamber needed only to determine if forced sexual intercourse in forced marriages satisfied the definition of other inhumane acts. But before making this assessment, the chamber first looked at how to characterize the underlying conduct. It concluded that the 1975 definition of rape required sexual penetration of the victim, and since men weren't sexually penetrated in the context of forced marriage, they were not victims of rape. So the chamber split the analysis by gender, considering the conduct against women as rape and the conduct against men as sexual violence, because sexual violence doesn't have a penetration requirement. For both assessments, the trial chamber correctly set out the three-limbed test necessary to prove other inhumane acts. First, there must have been an act of similar seriousness to other acts enumerated as crimes against humanity. Second, the act must have caused serious mental or physical suffering or injury, or it must have constituted a serious attack on human dignity. Third, the act must have been performed intentionally. When the chamber assessed what happened to the men, it failed to apply the law correctly on the second limb of the test. Now, this second part is an either-or test that establishes the actus reus of the crime. The significance of having two alternatives is that they're completely separate evaluations. So on a plain reading of the provision, a serious attack on human dignity doesn't require evidence of serious suffering or injury. If it did, the two alternatives would collapse into one. When the trial chamber was unable to reach a conclusion on the serious suffering the men endured, it should have assessed the serious attack on human dignity alternative, like the Celibici trial chamber did when assessing the beating of Mirko Kuljanin. The Kunerach trial judgment also holds at paragraphs 505 through 507 that an objective assessment is required to determine what constitutes an outrage upon personal dignity, which is a comparable crime. The trial chamber's failure to make this assessment was an error of law. Now, the chamber's passing acknowledgement that what happened to men was contrary to human dignity doesn't constitute a proper assessment. Beyond conflating the two alternatives, we submit that the chamber dismissively found the sexual violence was contrary to human dignity without discussing its seriousness, because it was unconsciously influenced by the stereotype that men always enjoy having sex with women and suffer no harm from it under any circumstances. The chamber should have considered that decisions relating to bodily integrity and sexual autonomy are of the utmost intimate and personal nature, regardless of gender. Usurping men's control over these choices demeaned them and seriously attacked their dignity. Aggravating what was already a serious attack on human dignity was the context in which the acts occurred. Even though evidence of the context was on the record, the chamber's unconscious bias caused it to give it unduly little weight. In doing so, it reached a conclusion no reasonable trial chamber could have reached based on the evidence before it. This was an error of fact. Now, the chamber did recall it had found that men could not refuse to consummate.
But that was only one aspect of the context it should have considered. As the Alexovsky trial chamber holds at paragraph 57, the seriousness of an act and its consequences can increase when combined with other acts, even if on their own those acts would not amount to a crime. The trial chamber's assessment should have taken into account 3 contextual circumstances that further proved the sexual violence was a serious attack on human dignity. The first circumstance was that couples were forced to have sex mere hours after they had been subjected to the crime of forced marriage. This cumulatively increased the seriousness and impact of both crimes. The Chamber mentioned this factor at paragraph 3697 in its analysis for women, but not for men. Secondly, in the coercive environment of the DK regime, the threat of punishment for any failure to follow orders was inescapable. If a man didn't consummate his marriage, he and his new wife were in jeopardy if the authorities discovered it. This, together with extensive evidence of monitoring, exerted the same pressure to complete the sexual act as holding a loaded gun to the man's head. It also increased the seriousness of the attack on his dignity. In this regard, the Chamber considered civil party Sue Sotivi's testimony of being threatened with being smashed for refusing to consummate. But other evidence not mentioned in the analysis showed the widespread implementation of punishments. For example, Mam Sun testified that at Trapiang Tama Dam, if newlyweds refused to consummate the marriage, they risked their lives. In Young testified that where she lived in the East Zone, they were told that if they refused to consummate their marriage, they would be taken to the commune office to consummate. She also said if they refused to follow the instruction, they would be killed. The witness in WRI E3/9821 stated that as a commune militiaman in Bakan district, he was ordered to investigate newly married couples and report those who refused to sleep together. Those who refused were called for re-education and disappeared. In WRI E3/9472, the witness said that because her nephew refused to sleep with his new wife, he was detained and tortured at Krang Tachan until he agreed to do so. The third circumstance the Chamber should have considered is that by coercing men to rapidly increase the population, the CPK was not only violating the men's bodily integrity and sexual autonomy, but it was also forcing them to inflict on their new wives what the Case 1 trial chamber called the worst suffering a human being can inflict upon another. And as Chelabichi trial judgment paragraphs 1069 through 1070 note, when victims are forced to victimize others, it subjects them to serious indignity. Now, I noted earlier that a serious attack on human dignity doesn't require proof of serious suffering. However, proof of serious suffering was before the Chamber. This evidence emphasizes that the attack on human dignity was serious. It also constitutes clear evidence of male suffering that the Chamber said was absent from the record. In short, it helps establish both alternatives of the actus reus test, but none of it was mentioned in the analysis for men. Civil Party Kol Nim testified that he had a fiancée, but in late 1977, he was ordered by the chief of the provincial army to choose someone else to marry. At his wedding ceremony, authorities told the couples that if they didn't produce children for Angkar, they were against the law.
Kolnem told the chamber that after the wedding, he struggled for 3 days with the decision to consummate. But because he and his wife knew they were being monitored for consummation and were afraid of being killed or tortured for disobeying, they consummated. Civil party M. Un testified that he and his wife had sex because they were under constant watch and feared being killed. He recalled that despite such pressure, he agonized over the decision to consummate. He told the chamber, quote, "If I recall my past, I sometimes cannot hold my tears. And I was a man, I suffer from it. But I could also imagine the feeling of the lady. She was suffering from it as well. And when at night we discussed to each other, and if we refused, then we would be killed eventually. So we had to force ourselves in order to satisfy those who arranged for us. So we had to concede this. It took me approximately 2 weeks or so to decide to consummate the marriage with my wife. This was the suffering I had to endure at the time. And to date, I cannot forget it. And I could not even find out who ordered this heinous crime. I was one of the victims, and I believe that there were many more." Unquote. Another testimony that was directly relevant to the chamber's analysis was that of female civil party Mam Bun. She testified that soon after her first husband was killed, she was forced to remarry. In the commitment ceremony, she and her new husband were required to agree to make children, but on their wedding night, they privately agreed to pretend to get along until they could go their separate ways. Unfortunately, the men who were monitoring their activities outside overheard and barged into the house. She testified, "They pointed their guns at us. We were ordered to take off our clothes so that we could consummate the marriage. Militia people had a torch to shed light on us, and they also had guns. We had no choice but to take off our clothes, but then I still refused to consummate the marriage. They threatened us again, and they used the torch on us, and they actually got a hold of his penis to insert it into my thing. It was so disgusting, but we had no choice." Although given from the female perspective and considered in the chamber's analysis for harms suffered by women, Mam Bun's evidence also shows that her husband was physically molested and subjected to degrading treatment. He was expected to ignore her unwillingness and physically complete the act at gunpoint while the militiamen watched. Khieu Samphan wrongly asserts that instead of questioning Mam Bun about the impact on her husband, the prosecution is now trying to testify in her place. We are simply drawing your Honor's attention to evidence on the record that would objectively cause any reasonable person to suffer and feel that their dignity had been seriously attacked. Again, the chamber's analysis for men didn't mention it. Expert Kasumi Nakagawa's testimony was also directly relevant to both the seriousness of the attack on human dignity and the mental suffering that men experienced. She testified that forced sexual intercourse extremely and disproportionately impacted men, and she noted the immeasurable fear they would have felt to complete the act while the wife was scared or showing that she didn't accept her husband. She was of the opinion that this would have impacted the couple's married life because the man might feel guilty and also worry that his wife would never love or accept him as a result. She called it a scar that would last for a long period of time. Khieu Samphan again attempts to discredit Kasumi Nakagawa's testimony
by ignoring that her extensive research included documenting the stories of both women and men who experienced sexual violence during the DK regime. Her opinion about the mental impact of forced sexual intercourse on men was certainly within the realm of her specialized knowledge, but it wasn't mentioned in the analysis either. The trial chamber also erred by failing to look objectively at the nature of the sexual violence and whether it was similarly serious to other enumerated crimes against humanity. This wasn't done even though it constitutes the first limb of the Other Inhumane Acts test, and it's also relevant to whether the conduct was a serious attack on human dignity. Had it properly carried out the assessment, the trial chamber would have noted that this chamber affirmed in Case 1 that exercising control over someone's sexuality is one of the factors that indicates the crime against humanity of enslavement has occurred. It would have also recognized that in the Case 1 appeal judgment's discussion of torture, this chamber noted that the Coonrach trial chamber had established that sexual violence necessarily gives rise to severe pain or suffering, whether physical or mental. The last point I'd like to address is Khieu Samphan's fatally flawed claim that if couples developed feelings for each other or stayed together after the DK regime, it suggests that any suffering they experienced from forced marriage or forced consummation was either minimal or negated. This argument misapprehends psychological trauma. As Samphan's trial judgment paragraph 322 notes, mental harm does not have to be permanent or long-lasting to be serious. To put this in the perspective of a physical injury, it's like saying a man whose legs were broken during torture didn't seriously suffer because now he can walk without a limp. Recovering from injury and healing over time doesn't erase the fact that a trauma occurred or that it caused serious harm. For all these reasons, we submit that had the trial chamber applied the legal test correctly and given the proper weight to the evidence before it, it could have only concluded that the men who were forced to have sexual intercourse in forced marriages were subjected to a serious attack on human dignity and/or this caused serious mental suffering or injury. As the other two limbs of the Other Inhumane Acts test are also satisfied, we request that the erroneous finding be set aside and that the conviction for other inhumane acts be corrected to include sexual violence against men. Thank you for your attention, Your Honors. I now yield the floor to the civil parties. President, the floor is now given to the lead co-lawyer for civil parties to make submissions. Good morning, Mr. President. Good morning, Your Honours, and good morning to the parties. Today I will limit my remarks on the OCP appeal insofar as it concerns the evidence of civil parties. And specifically, I'll address part 2 of that brief, which is headed Lack of Evidence. We strongly disagree with the claim that there was no evidence. In fact, there was substantial evidence, mostly from civil parties, which could be used to show the gravity of the conduct and the fact that it caused suffering to men and attacked their human dignity. So my intention today is to point to some of that civil party evidence and to explain
why we say it's relevant. I'm going to do my best to avoid repeating evidence which the OCP has just referred to. But it may be helpful if I briefly refer back to the actus reus elements of the offence which I addressed on Tuesday, because these are the matters to which we say the evidence is relevant. The first element, which I've been referring to as the gravity element, that's the question of whether the conduct is of a seriousness similar to other crimes against humanity. The second element, which I've been referring to as the suffering element, can be met by showing either serious physical or mental suffering or injury, or an attack on human dignity. And I'm going to continue to use the shorthand suffering to speak of this element, but I want to be clear that our position is in agreement with the Office of the Co-Prosecutors that those two requirements are disjunctive. Regarding the civil party evidence that I'm going to speak to, we say it can be relevant to either limb of the suffering element, and it could also be relevant to the gravity element. Now, before turning to that civil party evidence, I would like to draw a distinction between two categories of evidence which I'm going to look at. Firstly, we could talk about evidence which concerns treatment. By this I mean the treatment which the victims were subjected to. In this case, that is evidence that people were forced to have sexual intercourse. Secondly, and separately, we could speak about evidence which concerns the subjective suffering which resulted, the particular types of harm which victims experienced as a consequence of that treatment. How did it make you feel that you were forced to have sex? Did you suffer? In which ways did you suffer? And I'm going to refer to that as subjective suffering evidence. Now, the defence is very focused in its response brief on that latter category, the evidence of subjective suffering, or what they say is a lack thereof. They seem to assume that other inhumane acts cannot be proved without that kind of evidence. Our response on that is twofold. Firstly, we say no. Evidence of subjective suffering is not essential because suffering can be inferred from the nature of the treatment which was inflicted on the victims. But in any event, even if evidence of subjective suffering was needed, there was evidence of that kind before the trial chamber. And I want to take each of these points in turn and take your honours through the civil party evidence in each of those categories. And I'll begin with the civil party evidence concerning treatment. But first, some elaboration as to why this evidence of treatment can be relevant. In fact, it is appropriate and not unusual for judges to rely on evidence of treatment in order to infer serious suffering. Indeed, that is precisely what Your Honours did in the Case 2-1 appeals judgment. There, findings about the other inhumane acts concerning population movements 1 and 2 were made solely by referring to the evidence of the treatment which victims experienced, and without requiring express evidence of the suffering which resulted. For example, in relation to movement of population phase 1, at paragraphs 655 to 656, Your Honour said that at least 2 million people were forcibly evicted from Phnom Penh. It happened at the peak of the hot season. There was a general absence of water, food, shelter, hygiene facilities, and medical care. Some civilians were killed. Others died because of the conditions. Now, from these factual findings alone, findings which concern the treatment
imposed on victims, rather than the suffering which resulted, Your Honours were able to infer serious mental and physical suffering or injury and to uphold convictions for other inhumane acts. And the same approach was taken regarding movement of population phase 2 at paragraphs 658 to 659. If we draw a parallel in the present case, the treatment in question here was forced sexual intercourse. And in fact, we had clear findings on this from the trial chamber. It found the couples were forced into sexual intercourse by a combination of means: monitoring by cadres, threats, reprisals against those who refused, and of course, the climate of fear in the context of which all of this occurred. And the trial chamber's findings referred to the coerced individuals as newlyweds or couples, and those findings clearly concern both men and women. At paragraph 3696, the trial chamber put it most explicitly, quote, "Both men and women felt compelled to have sexual intercourse with their new spouse. Couples who were found to have not had sexual intercourse were re-educated or threatened with being killed or receiving punishment." In other words, both members of the couple were forced to have sex by the fear of the consequences which would follow to both of them if they did not. And I want to turn now to the civil party evidence which we say justifies those findings. And I'll highlight in particular evidence from civil parties that where it was discovered that a couple had not consummated their forced marriage, the woman and the man would both suffer the same consequences, including re-education, disappearance, or death. Civil party Pensa Chan spoke about several couples disappearing. She described the first of those disappearances like this, quote, "A day after we got married, all the 12 couples slept in the same long building, and I noticed that one woman called Com, whose husband named Mut, were called. When they were called, she wept and hugged me. She said they did not consummate the marriage and that they would be killed." That's E1/482.1 at 15:27:54. Civil party Priyap Sakun testified about a couple she knew where the man refused to consummate the marriage, and the couple, both the man and the woman, was sent for re-education. That's transcript E1/488.1 before 9/28/08. Mom Vun was asked whether any couples refused to consummate their forced marriages. She said, and I quote, "Some couples refused while others did not dare to do so because they were afraid they would be killed." The 2 couples among the 60 were taken away, and I had no idea where they were taken to. They refused, and as a result, they were taken away, end quote. That's E1/475.1, just before 15:05:24. Civil party Chia Diep testified about a couple she knew who did not get along. The man was called to be re-educated in that case after the woman reported him. That's E1/466.1 after 15:35:46. Civil parties Say Narun and Koi Moi both testified of seeing couples taken away and said they believed it was because those couples had not consummated their marriages. That's E1/489.1 after 10:46:03 and E1/394.1 before 15:12:42
and at 15/14/03. Another civil party who didn't give public hearing testimony described in his written record of interview about how his cousin was disappeared for refusing to consummate his forced marriage. That's document E3/9825 at answer 108. And in addition to all of this evidence about the consequences which befell others, and therefore the consequences which people feared and understood would also befall them, the Chamber also had before it the direct evidence of civil party Sue Sativi. Although she did not and does not identify as a man, the cadres perceived and treated her as a man. And so her evidence is relevant to how men were treated when they failed to consummate their forced marriages. Sue Sativi spoke of being forced to attend study sessions, being questioned about whether consummation had occurred, and being told that if the couple did not have sex, they would be smashed. That's E1/462.1 after 15/24/14 and E1/463.1 after 10.450. So there was strong evidence that men were subjected to the same measures of coercion to ensure the consummation of their forced marriages as women were. And additionally, there was some evidence about instances in which men went through with sexual intercourse as a result of this coercion. And the prosecution has already referred to the evidence of civil party Kulnem. I want to add reference to another civil party who didn't testify publicly, so I'm not going to mention his name, but he explained in both his written record of interview and his victim information form that he was forced to have sex. And in his victim information form, he put it like this: "We obeyed Ankar's orders in order to survive that regime. I did not want to make love to my wife, and I knew that she felt the same, but they forced us. Therefore, I had to force myself to have intercourse with my wife at night." That's document E3/4677. When Khieu Samphan claims in his response brief that there was no evidence, that claim simply disregards all of this evidence about the treatment which men were subjected to. That is, that they were forced into having sexual intercourse. Instead, in his response brief, he focuses on the fact that some men who testified did not speak about forced sexual intercourse. And essentially, he identifies some of the men from various parts of the trial and says, effectively, this person didn't mention being forced to have sex, and therefore it must not have happened like that. Now, there are two problems with this argument. Firstly, the defence misstates some of the civil party evidence. For example, the defence says that civil party Jos Paul, in respect of Jos Paul, it is said that feelings developed within this couple. Your Honours, the transcript from Jos Paul's evidence in fact says, "We were still together at that time because of the pressure from parents and siblings, and even after I was forced to marry, I did not love my married wife." On the subject of sexual intercourse, he testified that he told his wife they had to pretend that they had sex, so that, quote, "then we would be spared." Those references are E1/464.1 at 10:53, 14:03:50, and 11:07:24. In addition to misstatements of that kind, there was also a logical flaw in the defence's argument. Where some civil parties were silent on this subject,
That is not evidence that they were not forced to have sex. It is simply not evidence on that question at all. And the reason is that when testifying, these men were not asked about their experience of forced sexual intercourse. That is the case, for example, for civil parties Seng Suan and Mien Lui, who are mentioned in the defence response brief. Each of them said they had consummated their marriage, but neither was questioned on the circumstances in which that occurred, and we are left unable from the evidence to conclude anything about whether it was forced or voluntary. So to recap, the trial chamber found that men were forced to have sex. There was significant civil party evidence to that effect, and the defence references to some civil parties who were not questioned on their experience of forced sexual intercourse does not and cannot counter the weight of the evidence from those who did speak of being forced to have sex. Now, until now, I've been speaking about the treatment evidence, evidence that forced sexual intercourse occurred. And we say that the chamber was able to infer from that evidence alone that the suffering element was made out. In any event, Your Honours, there was evidence concerning subjective suffering from male civil parties. The prosecution has already mentioned civil party M. Un, and the key evidence on this question came from him. I won't repeat the evidence itself since the prosecution has already mentioned it, but I'll turn to Khieu Samphan's response to M. Un's evidence. And the response essentially is that that evidence can't be relied upon. We heard again yesterday claims about the supposed lack of credibility of M. Un's evidence. And we have addressed those questions generally in our response brief at paragraphs 832 to 841. Your Honours, the difficulty that M. Un had, and which he openly accepted, was a difficulty in remembering dates and the chronology of events. That's very different from what we're speaking about here. And those arguments about the lack of credibility from these questions of inconsistencies relating to the dates on which events occurred are particularly unconvincing when we're speaking about suffering. M. Un was talking about whether he experienced psychological pain, whether he continued to experience psychological pain at the time of his testimony. It's a very different matter from recalling a chronology of events. It is not the sort of detail which is forgotten with the passage of time. Indeed, M. Un began crying while he testified about this. The suffering was clear, and there was nothing unreliable about it. To the contrary, we say it was powerful and spontaneous evidence that being forced to have sex was psychologically distressing, indeed, even so many years after the fact. Now, we maintain that it was not necessary for the chamber to have evidence of that kind, subjective suffering evidence, but the fact that we do have it only serves to strengthen the conclusion that the inference that suffering is caused from forced sexual intercourse is a reasonable inference. That position, of course, is also corroborated by the expert evidence which the prosecution has referred to. And I'll reference one other civil party who I've already referred to. His VIF is E3/4677. And having explained that he spoke about being forced to have sexual intercourse, he went on in his victim information form to explain that he saw this as a violation of his autonomy. In his words, it was, quote, a crime against individual will regarding sex. And I think it captures eloquently the type of harm to personal dignity which can be caused by this kind of treatment. Your Honours, I do see the time, and I have one final point
which will only take me around a minute and a half to make, if I may continue. There was, in fact, direct evidence from male civil parties which spoke directly to suffering as a result of forced sexual intercourse. And I've mentioned M.Un, and I've mentioned one other civil party. Now, Your Honours may, I think, legitimately wonder, why was there not more such evidence? And the reason for that is that when civil parties spoke about being coerced into having sexual intercourse, questions were not put to them about what kinds of suffering resulted from that. And Your Honours, it's important to note that is not only true of the male civil parties, that is equally true of the female civil parties. When they spoke about being forced to have sexual intercourse, nobody considered it necessary to ask them, how did that make you feel? And the reason for that is clear. Everybody in the courtroom understood. Sexual intercourse being coerced upon a person causes suffering, and it attacks that person's dignity. There was no need to ask about those consequential forms of suffering. It was clear that the inference could be drawn. So for those reasons, Your Honours, we ask you to reject Khieu Samphan's submission that there was no evidence or a lack of evidence on these matters, and to recognise as relevant the evidence which was given by civil parties. Since it is now appropriate time for a recess, the chamber will take a recess now and return at 10:35. The court is now in recess.
សូមអញ្ជើញក្រោកឈរ Please be seated. Chia bẩn to xôm chơi hạ mì tử vi cà phê cái đấy kia Samphan phơ Sarana សូមអរគុណអាយដាមធានសូមគ្រប់ក្រុមប្រឹក្សាជំនុំជម្រះជាបាទសូមអនុញ្ញាតឆ្លើយតបទៅនឹងបណ្ដឹងសាទុករបស់សហព្រាញ្ញាអាយដាមប្រធានលោកស្រីចក្រមនេះជាពេលវេលាដែលត្រូវឆ្លើយតបនឹងបណ្ដឹងសាទុករបស់សហព្រាញ្ញា Excusez-moi, Monsieur le Président. គង់សំអន The co-counsel for the defense, you may resume your submission. Kong Sam-on, thank you, Mr. President. Allow me to continue. Mr. President, Your Honors, it is now time to respond to the co-prosecutor's appeal. And it is better to refer back to the paradox in drafting its brief in response to our appeal and responding to us at the hearing over the past few days. The prosecution has acted as the trial chamber's staunchest defender. They consistently argued that all our criticism was absolutely unfounded. Almost as if our appeal was frivolous, as if we had made it for no legal reason, but simply because we were not happy with the outcome. So it is very interesting to hear the prosecution make criticisms quite similar to ours against the trial chamber at this point in time. For example, on the lack of reasoning. And that it is viewed as the bias due to the common sense or being human, or due to the negligence or carelessness. However, these biases are not the same. For us, we have shown several points related to the bias made by the trial chamber, which leads to this unjust judgment. We are not certainly going to defend the chamber.
The Chamber's reasoning for reaching the conclusion that the men married under the decay were not victims of the crimes against humanity of other inhuman acts, which took the form of sexual violence. This could certainly have been more developed. In addition, it is our view that not only the Chamber had no evidence of suffering of a severity sufficient to constitute crime against humanity, but also it could not even declare these men suffered acts of violence which affected human dignity. But whatever the case and whatever the prosecution may say even today, as we have demonstrated to you in our response dated 23rd September 2019, document F50/1, the Chamber could not in any way make a conviction, and the prosecution can't either, neither in law nor in fact. About the law, apparently in a way that is beyond the temporal jurisdiction, which is more advocacy than legality, the co-prosecutors are trying to get the Chamber to make laws instead of interpreting the laws that existed during the Democratic Cambodia era. The co-prosecutors concluded their appeal stating that 11 countries, and Cambodia was not among them, had begun to recognize since the 2000s, after centuries full of prejudices on the gender equality that had passed, that not only women but also men can be victims of sex crimes. And those countries have included provisions in this sense in their criminal code. Everything is written. The co-prosecutors themselves informed the Chamber that such acts had only just begun to be classified as a minor national crime, meaning that it was far from the international level 46 years ago. Thus, it is difficult to predict how this type of crime would have constituted an element of crime against humanity during the Democratic Cambodia regime, albeit under vague charges under other forms of inhuman acts. And the suit stopped here. However, the co-prosecutors are trying to convince the Chamber that other charges of inhuman acts have been applied, and that infringement of human dignity must be assessed from a purely justified basis without evidence of suffering. Again, this assessment is relatively recent, meaning it does not exist at the material time. Even today, it is not possible to have such an exclusive endorsement as we have shown in our briefs. Therefore,
there must always be evidence of serious suffering. Hence, the co-prosecutors in charge of finding evidence are trying to take advantage of the fact that they did not provide this evidence. It is also important to note that the co-prosecutors did not ask any questions about men's suffering during the debate. About the facts. Considering the time constraints of this hearing, I cannot go into the details of evidence as we have carefully done in writing. I just remind you that of the 59 men who came to testify at the hearing on marriages under Democratic Cambodia, none of them testified to the serious suffering caused by consummation within the framework of marriage. The co-prosecutors put forward two pieces of evidence which they identified as direct evidence. Whatever the co-prosecutors claim, the first element is indirect evidence, and the second is not evidence. It is a personal opinion of an expert without specific evidence to support it. As for the first element, the testimony of the civil party earned in case 002/01, which did not conclude any accusation relating to the facts of marriages, it is indeed indirect evidence, since we were not able to cross-examine this man on these facts. His testimony on these facts is only valid as a written affirmation instead of an oral testimony, meaning that it is of an extremely low probative value, and it can be even zero, since it does not support any direct testimony. Thus, the arguments of the lead co-lawyers for civil parties defending the credibility and reliability of Eun are ineffective. Even if the trial chamber was able to assess his conduct at the hearing in case 002/01 and its multiple contradictions, it could not do so on the facts relating to marriages, since no defense team was able to question him about these facts. As to the circumstantial evidence put forward by the co-prosecutors, they are irrelevant and have only an extremely weak and even a zero probative value, since, again, they cannot support any direct testimony. In conclusion, I add that if the lead co-lawyers for civil parties had shared the prosecutor's concerns and considered that the interests of the civil parties had been harmed by the trial chamber's finding, they should have appealed the prosecution's appeal. But they chose not to do so. Mr. President, Your Honors, for all the legal and factual reasons that I have summarized, and despite everything you have heard, and that you will hear again today
from the other side of the aisle, you have no choice, Your Honors, but to dismiss the co-prosecutor's appeal. As the bench puts questions to the parties in relation to the submission of new evidence, if any, but so far we have not seen any new direct evidence before the Supreme Court chamber. Thank you. President, now it is the question by the bench. I would like to invite Your Honors to put question if you have. You have the floor now. Judge Momani Jariya. Good morning, the bench, all parties. My question is directed to the appellant, the co-prosecutors. The co-prosecutors has mentioned about the genders on 3 types. That is why in our society, particularly after 1979, people understood well about the rape, but it is not really widely understood. Based on the witness evidence or testimonies, that the co-prosecutors and the lead co-lawyers mentioned, I would like to ask the co-prosecutor, could you please elaborate the opinion or the documents produced after 1979 regarding the rape against men because of the forced marriage? That is the first question. I have also had another question. Could the co-prosecutor explain the chamber about the gravity or the large scale of this act? So what can you use as the basis for the assessment that it is the act is serious or is a large scale one? Thank you, Your Honor. If I understood your question correctly, I believe your first question had to do with laws that came after 1979 and how those might have outlawed the rape of men. In our brief, we listed a lot of legislation that had passed in various countries just to bring to your attention that these situations had been criminalized after the fact, which is to coincide with what Your Honor stated in paragraph 585 of the Case 2-1 appeal judgment, where you said the subsequent emergence of new, more specific human rights norms, including those of international criminal law, such as, for example, norms against forcible transfer or enforced disappearances, which is what you were discussing at the time, may serve to provide additional confirmation of the international unlawfulness of the prior specific conduct charged, and
be used as a tool to assess whether the conduct in question reaches the requisite level of gravity. It says, however, the existence of more specific norms does not, as such, determine the compliance of the charge with the legality principle. So these were sort of brought forth more to bring your attention to the seriousness of the conduct. But as far as the gravity, I brought out 2 enumerated crimes that were comparable, of similar seriousness at the time in my remarks earlier, and that had to do with the enslavement, that the control of sexuality was one factor that indicates enslavement, and also in the discussion of torture, that it had been established that this kind of conduct causes severe pain and suffering, which is one of the things that we're arguing the trial chamber should have found. I also want to draw your attention to my colleague Ms. Worsnop's comments on Tuesday, as well as our appeal response grounds 171 and 172. And she brought out a lot of fundamental human rights treaties that talked about the violation of people's sexuality. And our argument is that control over your sexuality, sexual autonomy, is a basic human right. It shouldn't come down to male or female gender. It's a basic human right. And that was violated. One other thing I'd like to call to your attention, actually 2. The first is subsequent legislation that you asked for. Additional Protocol 2 to the Geneva Conventions. Those became valid in 1977. Cambodia signed on to them in 1998. These rights apply to all persons. There's no distinction by gender. Article 4.2e prohibits a number of acts against the person. It specifies these acts include outrages upon personal dignity, in particular humiliating and degrading treatment, rape, enforced prostitution, and any form of indecent assault. It's not limited by gender. Women and men are entitled to protection from this basic human right. The other piece of law that I'd like to call to your attention is enforced prostitution. And I know that kind of at first glance, I guess, might indicate or might give you a feeling like that's not what happened here. But if you look at the elements of the crime at the ICC, and I believe that was one of the items that we added to our additional authorities list. It's now an enumerated crime at the ICC. And the elements that have to be proven basically tell you exploitation of people's sexuality for a gain violates their dignity. And that's exactly what we're arguing the DK regime was doing. Now, it wasn't the traditional monetary gain that we normally associate with prostitution, but they were exploiting the sexuality of the people for a gain that was to increase the population so they could get it to 20 million people to build and defend the country to its full potential. I hope that answers your question. I'm not sure if that's what you were looking for. Judge Momani Charia. Thank you very much, Madam, Ms. Co-Prosecutor. I would like to have a further clarification. Concerning the issue. Could you please clarify if there are any documents
depicting the suffering of men because of the forced marriages, particularly the suffering of men because of forced marriages after the Democratic Cambodia failed. Could you please confirm if there are any document mentioning the issue I have just raised? Thank you. I think the strongest piece of evidence that I could point you to, again, involves M. Owen. And that was the testimony, the long quote that I read to you. And he talked about how, and that is document, let me double check, E1/113.1. And this is around 3:57 in the afternoon. And he talked about how he still suffers today. He suffered for 2 weeks when he was trying to decide to consummate, and it still lingers today. He said, to date, I cannot forget it, and I couldn't find out who even ordered this heinous crime. But I'd like to remind your honors that it's not just about if they're still suffering now. According to the Samanza trial judgment, paragraph 322, the suffering doesn't have to be long-lasting or permanent. As long as there was serious harm when it occurred that was real and serious, then that's the standard that has to be met. Judge Momni Chaitra, thank you very much. I have a question, which I suppose I use with some trepidation. And it follows through from Ms. Gise's submission that was made maybe 3 days ago. And I think I sought assistance from everyone, and it sounded to me anyway as if everybody had the answer except me. And this is the difficulty that I have. A judge may feel enormous sympathy or empathy towards victims, but here we're dealing with crimes against humanity and the law. And Ms. Gise made the point that it isn't enough when you're recognizing a previously unenumerated crime against humanity. In other words, the additional ones, that you still are bound by the rules of legality. So the difficulty that I personally would have, leaving aside any empathy or sympathy, which I must do, is that in 1975, only the most open societies were recognizing the suffering of men in a coercive sexual situation. Are we not very strictly bound by the laws of legality? That's my issue. I know it's a big issue. I don't know who wants to answer it. It's not an easy one, and it's not easy for the judges. Thank you. Thank you, Judge Clark. You're right. It's not easy, and I'm not sure I can answer it fully and completely. So if I don't, I hope that we could expand on it this afternoon during the question period. But as a general principle, I would just point you to document F36, case 2-1 appeal judgment, paragraph 584. And your honors found there that in regard to legality, it's not required that the specific conduct was expressly criminalized under international law, because that would render futile
and ineffective the very concept of the residual category of other inhumane acts. So what does have to be identified is whether there is an affirmative articulation of rights and prohibitions contained in human rights instruments that were applicable at the time. So I think that's the standard we have to adhere to, rather than looking for articulated laws outlawing the specific conduct, because then you can't predict the things that would fall into this category. So I hope that answers your question. Thank you. I know you referred us to an additional protocol to the Geneva Conventions, and you said that it was to be read as gender neutral. But my issue, and it's a serious issue, was, could you actually say that the development of international criminal law and human rights norms in 1975 had reached the stage that lawyers and ordinary people were reading human rights as gender neutral? Isn't that the big issue? Isn't the big issue that they were forcing people to have sexual intercourse without their consent? And I think that in 1975 was outlawed. That was against the law. That would be foreseeable. Your Honor, I didn't know if the translation didn't come through. Okay. It didn't for a whole while. Okay. I just questioned, isn't the main issue that the DK regime was forcing people to have sexual intercourse against their will, without their consent? That shouldn't be gender specific. That applies to everyone. And I think that was universally understood at the time of the crime. Like I said before, perhaps we can expand on this if you'd like us to this afternoon in more detail. I wonder whether I might be permitted to add a few brief words, not only insofar as this relates to the OCP's appeal, but because Your Honour has also raised the question in respect of the Khieu Samphan appeal, and it is a question of some importance generally concerning forced marriage, so it's very much of concern to us in respect of the Khieu Samphan appeal. And I'm not sure that the answer I gave to Your Honour's question on Tuesday was entirely complete. So it's our position really that following Your Honour's own jurisprudence from Case 2.1, the legality question, as I said on Tuesday, is resolved by referring to the gravity element of the crime. And that's because, and I think this is quite important, we do need to look, Your Honour is right, we do need to look at the crimes against humanity which were enumerated at the time. And then the question from that is, looking at those crimes against humanity that were enumerated at the time and taking into account all the circumstances of these crimes, can we say that those things are similar? And I want to elaborate on a couple of points from what I said on Tuesday. The first is that there were some enumerated crimes in existence already in 1975, crimes against humanity, which were similar in their nature and seriousness. The Office of the Co-Prosecutor has pointed to enslavement and to torture, and we agree with that. Enslavement, it's very much about a loss of autonomy,
And that's very similar to what we're talking about in the forced marriage situation. Torture, of course, and sexual violence are very much interrelated. And coming back to what the test is, the question is, were these acts we're looking at now similarly serious to those crimes against humanity? And the jurisprudence from Kenielach trial chamber decision, the ICTY followed in Perlich, points out that Your Honours can look at all of the circumstances of those crimes in trying to assess whether they are similarly grave to those pre-existing crimes against humanity. And in this instance, of course, we've spoken a lot about the suffering of the victims. That's our role here. That's one of the factors which can be taken into account in assessing gravity. There are other factors. The widespread nature of the crimes, the duration, and here I think it has to be emphasised that these are crimes which they have a lifelong impact really, even if the democratic Kampuchea only lasted for a short period. The context in which those crimes occurred, and I think the Office of the Co-Prosecutor has pointed to the fact that the marriages and the sexual violence can't be taken in isolation either from each other, but also the wider context in which these events occurred. So I think there is a possibility just using that gravity element to get there. And then, of course, there is the further test, which is where we're bringing in the human rights principles. That's the Kapreskich test from the Kapreskich case at the ICTY, where there was an additional test proposed that legality could be confirmed by reference to those human rights principles. Now, we say that's an additional approach, reference might be had to that, but ultimately the key question is, let's look at those other crimes against humanity which did exist at the time. And we say that actually the nature of those crimes is sufficiently similar, that somebody who looked at the whole context of this conduct committed in the DK would have had very good reason to expect that their conduct was criminal, considering the similarity to things like enslavement and torture. And one final point on that in respect of the prosecution appeal, of course, those crimes are gender neutral. The crimes themselves are gender neutral. The charges in the closing order were gender neutral. So that really raises the question of whether there should be any possibility for a differentiated approach, particularly on the question of legality regarding men and women. President, if there are no more questions, we can now have the lunch break. I would like to inform all parties that the hearings this afternoon will resume at 1:30 p.m. Security guards are instructed to bring the accused to the detention facility, and please bring him back at 1:15. The court is now in recess.
ក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាដីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1,700,000 នាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002វគ្គ2គឺជាការជំនុំជម្រះដីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះដីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះដីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះដីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002វគ្គទី1និងសំណុំរឿង002វគ្គទី2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពលជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិស្ម័យក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងខៀវសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014ទាំងការធ្វើមុខភាពការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង02វគ្គ01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិស្ម័យក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងខៀវសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតសំណុំរឿង002វគ្គ2ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002វគ្គ1មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ1949ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002វគ្គ2អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេសការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន4គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21ក្រាំងតាចាន់អូកន្សែងនិងភ្នំក្រោលឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន3គឺទំនប់1មករាទំនប់ត្រពាំងថ្មនិងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហករណ៍5កក់ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនាការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហករណ៍5កក់ការដ្ឋានទំនប់1មករាមន្ទីរសន្តិសុខស21និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់សវនកម្មលើសំណុំរឿង002វគ្គ2បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី17ខែតុលាឆ្នាំ2014អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាកសពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់បង់បងប្អូន
សាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដល់សហពិតពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសាវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្ដន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់ដែលបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវនៃសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជនខ្ពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបូងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញធ្វើរៀងមុខចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះ ជនជាប់ចោតទី 2 គឺខៀវសំផតបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង 002 វគ្គ 2 អាកាត់ក្តីសំណុំរឿង 002 លើ 01 អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំ ដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ ហើយនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្តឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោក នឹងសម្រាប់យ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង 002 លើ 02 ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបើអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់នៅចំពោះមុខតុលាការកំពូល តាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្តន្ទាទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះ នៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានស្ដាប់ការបង្ហាញផុសតាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់និងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោសសម្អាតផ្ទៃក្នុងការចេញប័ណ្ណបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី 11 ខែមករាឆ្នាំ 2017
អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបប អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ 2017 រដ្ឋវិនិម្នាក់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មអំពីវិជាសនកម្មដែល សូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 និងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញផុសតាងជាឯកសារសំខាន់ៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន 776,604 នាក់បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសាលសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/02 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2018 នៅក្នុងសាលសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបូងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 រហូតដល់ថ្ងៃទី6 ខែមករាឆ្នាំ 1979 ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសារក្រមជាលិខិតអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មចំពោះអកតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអកតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើមនុស្សជាតិការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាសេដ្ឋករការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុភូមិសាស្ត្រនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា 5 មាត្រា 29 ថ្មីនិងមាត្រា 39 ថ្មីនៃច្បាប់នៃពីការបង្កើតអវតកការបំពេញបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអវិជ្ជធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រួយសិទ្ធិឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា 6 មាត្រា 29 ថ្មីនិងមាត្រា 39 ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបល័យពូជសាសន៍តាមរយៈការធ្វើមនុស្សឃាតលើសមាជិកនៃក្រុមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទគឺសំផនមានវិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 រហូតដល់ថ្ងៃទី6 ខែមករាឆ្នាំ 1979 ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រតិភិបរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានបម្រើទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្តន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្តន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការ
ប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ប្រន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងតំរឿង 002/01 អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នាលើការប្រន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងឃ្យូសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង 002/2 គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាដីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1,700,000 នាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង 002/2 គឺជាការជំនុំជម្រះក្តីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះក្តីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះក្តីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះក្តីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង 002 វគ្គទី1និងសំណុំរឿង 002 វគ្គទី2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពលជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងឃ្យូសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014រួមទាំងការធ្វើមុខភាពការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង 02 វគ្គ 01 នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង 002 វគ្គ 1 ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងឃ្យូសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិត
សំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002 វគ្គ 1 មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ 1949 ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍ អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាម ការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេស ការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុង ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន 4 គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21 ក្រាំងតាច័ន្ទ អូកន្សែង និងភ្នំក្រោល ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន 3 គឺទំនប់ 1 មករា ទំនប់ត្រពាំងថ្ម និងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំង ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហករណ៍ត្រាំកក់ ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនា ការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហករណ៍ត្រាំកក់ ការដ្ឋានទំនប់ 1 មករា មន្ទីរសន្តិសុខស21 និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាច័ន្ទ សវនកម្មលើសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី 17 ខែតុលា ឆ្នាំ 2014 អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាក់សពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់បង់បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដ៏សាហាវពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសាវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្ដន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់តែបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវនៃសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបូងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញធ្វើរៀបមុខចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះ ជនជាប់ចោតទី 2 គឺខៀវសំផនបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 អាការក្តីសំណុំរឿង002 លើ 01 អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្រឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋាន
របស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោកនឹងសម្រេចយ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002លើ02ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបើអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់ទៅចំពោះមុខតុលាការកំពូលតាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្ដន្ទាទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះនៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានស្ដាប់ការបង្ហាញខុសខាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាច័ន្ទនិងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោះសម្អាតដីក្នុងការចេញបទបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2017អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ2ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ2017រដ្ឋវិនិម្នាក់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មអំពីជាសនកម្មដែលសូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ2និងបានស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញផុសតាងជាឯកសារសំខាន់ៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ2នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន776,604នាក់បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសាលសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/02ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2018នៅក្នុងសាលសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិបទដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសាក្រមជាលិលាអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មចំពោះអកតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអកតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើនុភាពការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាចតកការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុភូមិសាស្ត្រនិងអំពើអនុធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា5មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់
ដីពីការបង្កើតអវតកការបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអពធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រើសិទ្ធឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា6មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបលាយពិសាសតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពលើសមាជិកនៃក្រមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទគឺសំផនមានវិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រតិភិបរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានដំណើរទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្តន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្តន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ផ្តន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្តន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងឃ្យូសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង002/2គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាក្តីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1,700,000 នាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002/2គឺជាការជំនុំជម្រះដីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះដីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះដីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះដីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002/1និងសំណុំរឿង002/2ការ
ជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលគោជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិស្ម័យក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងខៀវសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014ទាំងការធ្វើមុខភាពការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង02/01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិស្ម័យក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងខៀវសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតសំណុំរឿង002/2ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002/1មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ1949ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002/2អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេសការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន4គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21ក្រាំងតាចាន់អូកន្សែងនិងភ្នំក្រោលឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន3គឺទំនប់1មករាទំនប់ត្រពាំងថ្មនិងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហគមន៍ត្រាំកក់ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនាការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហគមន៍ត្រាំកក់ការដ្ឋានទំនប់1មករាមន្ទីរសន្តិសុខស21និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់សវនកម្មលើសំណុំរឿង002/2បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី17ខែតុលាឆ្នាំ2014អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាកសពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់បង់បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដ៏សាហាវពិតដែលបានសល់ទុកឲ្យមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្តន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់ដែលបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវនៃសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា
នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញគឺរៀបវងចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះជនជាប់ចោតទី2គឺខៀវសំផតបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង002វគ្គ 2 កាត់ក្តីសំណុំរឿង002លើ01អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្តឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោកនឹងសម្រេចយ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002លើ02ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបើអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់ដោយចំពោះមុខតុលាការកំពូលតាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្ដន្ទាទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះនៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានស្ដាប់ការបង្ហាញផុសតាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់និងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងការចេញប័ណ្ណបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2017អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ 2ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផតប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ2017រដ្ឋវិនិម្នាក់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មអំពីវិជាសនកម្មដោយសូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ 2និងបានស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញផុសតាងជាឯកសារសំខាន់ៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ 2នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន 77604 នាក់
បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសារសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសារក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/02 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2018នៅក្នុងសារសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសារក្រមជាលិលាអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មចំពោះអកតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអកតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើមនុស្សជាតិការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាសេដ្ឋករការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុភូមិសាស្ត្រនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា5មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់នៃពីការបង្កើតអវតកការបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សជាតិដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអវិជ្ជធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រើសិទ្ធិឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា6មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបល័យពិសាសតាមរយៈការធ្វើមនុស្សឃាតលើសមាជិកនៃក្រមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទគឺសំផនមានពិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រសិទ្ធភាពរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានតម្រូវទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្ដន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្ដន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងខៀវសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង 002/2 គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយ
អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាដីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1.7 លាននាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002វគ្គ 2គឺជាការជំនុំជម្រះក្តីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះក្តីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះក្តីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះក្តីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002វគ្គទី1និងសំណុំរឿង002វគ្គទី2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពលជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងខៀវសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014រួមទាំងការធ្វើមនុស្សជាតិការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង02វគ្គ01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងផ្ដន្ទាទោសនួនជានិងខៀវសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតសំណុំរឿង002វគ្គ2ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002វគ្គ1មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ1949ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002វគ្គ2អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេសការបោសសម្អាតផ្ទៃក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន4គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21ក្រាំងតាចាន់អូកន្សែងនិងភ្នំក្រោនឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន3គឺទំនប់1មករាទំនប់ត្រពាំងថ្មនិងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហគមន៍ត្រាំកក់ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនាការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហគមន៍ត្រាំកក់ការដ្ឋានទំនប់1មករាមន្ទីរសន្តិសុខស21និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់សវនកម្មលើសំណុំរឿង002វគ្គ2បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី17ខែតុលាឆ្នាំ2014អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាកសពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់ប
បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដល់សហពិតពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោតដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្ដន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់តែបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបន្តឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវនៃសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជនពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញគឺរៀបវងចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះ ជនជាប់ចោតទី 2 គឺខៀវសំផតបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង 002 វគ្គ 2 អាការក្តីសំណុំរឿង 002 លើ 01 អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំ ដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្រឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោក នឹងសម្រាប់យ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង 002 លើ 02 ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបើអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់ទៅចំពោះមុខតុលាការកំពូល តាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្ដន្ទាទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះ នៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានស្ដាប់ការបង្ហាញផុសតាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខខ្លាំងតាចាស់និងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោសសម្អាតផ្ទៃក្នុងការចេញប័ណ្ណបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី 11 ខែមករាឆ្នាំ 2017
អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ 2 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ2017រដ្ឋវិនិច្ឆ័យម្នាក់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មអំពីវិជាសនកម្មដែលសូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ 2និងបានស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញភស្តុតាងជាឯកសារសំខាន់ៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ 2នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន 776,604 នាក់បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសារសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/02ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2018នៅក្នុងសារសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបូងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិបទដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសារក្រមជាលិលាអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មចំពោះអកតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអកតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើនុភាពការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាសតកការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុភូមិសាស្ត្រនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា5មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់នៃពីការបង្កើតអវតកការបំពីបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអវិជ្ជធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រុយសឹកឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា6មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបល័យពិសាសតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពលើសមាជិកនៃក្រមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទគឺសំផនមានវិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រវត្តិភាពរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានបម្រើទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្ដន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការ
ប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ប្រន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការប្រន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងឃ្យូសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង002/2គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាក្តីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1.7 លាននាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002/2គឺជាការជំនុំជម្រះក្តីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះក្តីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះក្តីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះក្តីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002/1និងសំណុំរឿង002/2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពលជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងឃ្យូសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014ទាំងការធ្វើមនុស្សជាតិការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងឃ្យូសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិត
សំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002 វគ្គ 1 មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ 1949 ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍ អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាម ការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេសការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន 4 គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21 ក្រាំងតាចាន់ អូកន្សែង និងភ្នំក្រោល ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន 3 គឺទំនប់ 1 មករា ទំនប់ត្រពាំងថ្ម និងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំង ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហករណ៍ត្រាំកក់ ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនា ការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហករណ៍ត្រាំកក់ ការដ្ឋានទំនប់ 1 មករា មន្ទីរសន្តិសុខស21 និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់ សវនកម្មលើសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី 17 ខែតុលា ឆ្នាំ 2014 អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាកសពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់បង់បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដ៏សាហាវពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសាវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្ដន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់ដែលបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសេចក្តីវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសេចក្តីស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវផ្នែកសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបូងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញគឺរៀបវងចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះ ជនជាប់ចោតទី 2 គឺខៀវសំផតបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002 លើ 01 អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្រឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋាន
របស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោកនឹងសម្រេចយ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002លើ02ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបើអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់ទៅចំពោះមុខតុលាការកំពូលតាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្ដំទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះនៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានស្ដាប់ការបង្ហាញខុសខាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងកាចាន់និងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងការចេញបទបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2017អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ2ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ2017រដ្ឋវិញ្ញាម្នាក់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មអំពីវិជាសនកម្មដោយសូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ2និងបានស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញផុសតាងជាឯកសារសំខាន់ៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ2នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន776,604នាក់បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសារសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/02ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2018នៅក្នុងសារសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិបទដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសារក្រមជាលិលាអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មពីពួកអក្រិតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអក្រិតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើនុភាពការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាចតកការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុភូមិសាស្ត្រនិងអំពើអនុប្រព័ន្ធផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអមនុស្សធម៌ផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា5មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់
ស្ដីពីការបង្កើតអវតកការបំពីបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអវិជ្ជធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រើយសិទ្ធិឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា6មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបល័យពិសាសតាមរយៈការធ្វើមនុស្សឃាតលើសមាជិកនៃក្រមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទគឺសម្ផនមានវិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រវត្តិភាពរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានតម្រូវទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្ដន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសម្ផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្ដន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងឃ្យូសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង002/2គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាដីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1,700,000 នាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002/2គឺជាការជំនុំជម្រះដីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះដីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះដីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះដីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002/1និងសំណុំរឿង002/2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាល
ការទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពោធិ៍ជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិស្សម័យក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងខៀវសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014ទាំងការធ្វើមនុស្សជាតិការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង02វគ្គ01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិស្សម័យក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងខៀវសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតសំណុំរឿង002វគ្គ2ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002វគ្គ1មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ1949ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002វគ្គ2អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេសការបោសសម្អាតផ្ទៃក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន4គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21ក្រាំងតាចាន់អូកន្សែងនិងភ្នំក្រោលឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន3គឺទំនប់1មករាទំនប់តពាំងថ្មនិងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហគមន៍ត្រាំកក់ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនាការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហគមន៍ត្រាំកក់ការដ្ឋានទំនប់1មករាមន្ទីរសន្តិសុខស21និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់សវនកម្មលើសំណុំរឿង002វគ្គ2បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី17ខែតុលាឆ្នាំ2014អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាកសពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់បង់បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដ៏សាហាវពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្តន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់ដែលបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវនៃសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជនខ្ពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា
នួនជាបានជំរាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបូងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញធ្វើរៀបវងចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះជនជាប់ចោតទី2គឺខៀវសំផតបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង002 វគ្គ 2ការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002 លើ 01 អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្តឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោកនឹងសម្រេចយ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002 លើ 02 ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបោះអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់ទៅចំពោះមុខតុលាការកំពូលតាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្តន្ទាទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះនៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានស្ដាប់ការបង្ហាញខុសខាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខត្រាំងតាចាស់និងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោះសម្អាតដីក្នុងការចេញបទបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2017អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ2017រដ្ឋវិនិម្នាក់បានផ្ដល់សេចក្តីកម្មអំពីវិជាសនកម្មដោយសូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2និងបានស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញភស្តុតាងជាឯកសារសំខាន់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន 77604 នាក់
បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសារសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង 002/02 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2018នៅក្នុងសារសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសារក្រមជាលិលាអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មចំពោះអកតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអកតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើនុភាពការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាសេដ្ឋករការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុភូមិសាស្ត្រនិងអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រុមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា5មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកការបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអវិជ្ជធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រួយសិទ្ធិឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា6មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបលាយពិសាសតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពលើសមាជិកនៃក្រមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទគឺសំផនមានពិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រតិភិបរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានបម្រើទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្តន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្តន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ផ្តន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង 002/01 អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្តន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្តន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងខៀវសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង 002/2 គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយ
ជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាដីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1.7 លាននាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002វគ្គ2គឺជាការជំនុំជម្រះដីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះក្តីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះក្តីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះក្តីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002វគ្គទី1និងសំណុំរឿង002វគ្គទី2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលតាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទតាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពលជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងខៀវសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014ទាំងការធ្វើមុខភាពការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង02វគ្គ01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002វគ្គ1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងខៀវសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតសំណុំរឿង002វគ្គ2ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002វគ្គ1មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ1949ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002វគ្គ2អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេសការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន4គឺមន្ទីរសន្តិសុខស21ក្រាំងតាចាន់អូកន្សែងនិងភ្នំក្រោតឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន3គឺទំនប់1មករាទំនប់ត្រពាំងថ្មនិងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហករណ៍ត្រាំកក់ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនាការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហករណ៍ត្រាំកក់ការដ្ឋានទំនប់1មករាមន្ទីរសន្តិសុខស21និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់សវនកម្មលើសំណុំរឿង002វគ្គ2បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហរដ្ឋអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី17ខែតុលាឆ្នាំ2014អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបាច់មានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាកសពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់ប
បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដល់សហពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសាវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្ដន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់ដែលបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវផ្នែកសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញធ្វើរៀងវងចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះជនជាប់ចោតទី2គឺខៀវសំផតបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង002វគ្គ2កាត់ក្តីសំណុំរឿង002លើ01អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្តឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោកនឹងសម្រេចយ៉ាងណានៅក្នុងការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002លើ02ខាងមុខនេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យខ្ញុំស្រពេចស្រពិលទេបើអស់លោកនៅតែប្រើរបៀបគិតគូរដែលខ្ញុំជំទាស់ទៅចំពោះមុខតុលាការកំពូលតាក់ទងនឹងការចោទប្រកាន់ថាខ្ញុំបានចូលរួមប្រព្រឹត្តសហអក្រិតកម្មរួមខ្ញុំដឹងជាមុនស្រេចទៅហើយថាអស់លោកប្រកាសជានឹងផ្តន្ទាទោសខ្ញុំទៀតក្នុងការកាត់ក្តីដែលអស់លោកកំពុងតែបើកនៅថ្ងៃនេះនៅអំឡុងពេលនៃសវនាការអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងបានស្ដាប់ការបង្ហាញផុសតាងលើប្រធានបទស្ដីពីសហគមន៍ត្រាំកក់រួមទាំងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់និងការប្រព្រឹត្តលើពុទ្ធសាសនិកការដ្ឋានទំនប់1មករាការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំងការដ្ឋានទំនប់ត្រពាំងថ្មការប្រព្រឹត្តទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាមមន្ទីរសន្តិសុខអូកន្សែងមន្ទីរសន្តិសុខភ្នំក្រោលនិងមន្ទីរសន្តិសុខស21និងការបោសសម្អាតដីក្នុងការចេញបទបញ្ជាអំពីការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍លក្ខណៈនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធនិងជាចុងក្រោយអំពីទូនាទីរបស់ជនជាប់ចោទនៅថ្ងៃទី11ខែមករាឆ្នាំ2017
អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបិទបញ្ចប់សវនាការលើកផុសតាងនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទចោទប្រកាន់ស្ដីអំពីឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិអំពើប្រល័យពូជសាសន៍និងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវប្រឆាំងទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនប្រជាជនកម្ពុជាទូទាំងរបបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានបើកសវនាការធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានផ្ទាល់មាត់បិទបញ្ចប់កិច្ចពិភាក្សាដេញដោលនៅខែមិថុនាឆ្នាំ 2017 រដ្ឋវិនិម្នាក់ម្នាក់បានផ្ដល់សក្ខីកម្មអំពីវិជាសនកម្មដោយ សូមជម្រាបថាអង្គជំនុំជម្រះបានធ្វើសវនាការរយៈពេល274ថ្ងៃនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 និងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក្សីចំនួន114នាក់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីចំនួន63នាក់និងអ្នកជំនាញចំនួន8នាក់លើសពីនេះទៀតអង្គជំនុំជម្រះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យភាគីបង្ហាញផុសតាងជាឯកសារសំខាន់ៗពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទសវនាការនីមួយៗនិងបានស្ដាប់ការបញ្ជាក់បន្ថែមរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្រវេណីស្ដីពីការទាមទារសំណងនៅក្នុងអំឡុងពេលសវនាការនៅក្នុងសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 នេះមានសាធារណជនសរុបចំនួន 776,604 នាក់បានចូលរួមស្ដាប់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងសារសវនាការរបស់អង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសេចក្តីសម្អាងហេតុនិងផ្នែកនៃសេចក្តីសម្រេចនៃសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/02 ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនជាប់ចោទនួនជានិងខៀវសំផនកាលពីថ្ងៃទី16 ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ 2018 នៅក្នុងសារសវនាការធំនៃអវតកអង្គជំរះសាលាដំបូងរកឃើញថាជនជាប់ចោទនួនជាមានបរិបទដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាចន្លោះថ្ងៃទី17 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 រហូតដល់ថ្ងៃទី6 ខែមករាឆ្នាំ 1979 ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើនេះនិងដោយលម្អិតនៅក្នុងសារក្រមជាលិលាអក្សរតាមរយៈអំពើសកម្មនិងអកម្មចំពោះអកតកម្មទាំងឡាយដូចខាងក្រោមអកតកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិតាមរយៈការធ្វើនុភាពការសម្លាប់រង្គាលការនិរទេសការធ្វើឲ្យទៅជាសតកការដាក់ក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុនយោបាយការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុសាសនានិងការធ្វើទុកបុកម្នេញដោយមូលហេតុពូជសាសន៍និងអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រមទម្រង់ជាការប៉ះពាល់ដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រមទម្រង់ជាការបាត់ខ្លួនដោយបង្ខំអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រមទម្រង់ជាការជំនះដោយបង្ខំនិងអំពើអនុប្រធានផ្សេងៗទៀតក្រមទម្រង់ជាការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំនិងការរំលោភផ្លូវភេទនៅក្នុងបទបទនៃការរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ដោយបង្ខំអនុលោមតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានមាត្រា5មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់នៃពីការបង្កើតអវតកការបំពេញបំពេញយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពដោយចេតនាការធ្វើទរណកម្មការធ្វើបាបដោយអវិធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនាពីជ្រើសសិទ្ធិឬជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធិទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌និងទៀងទាត់និងការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដែលខុសច្បាប់អនុលោមតាមមាត្រា6មាត្រា29ថ្មីនិងមាត្រា39ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអវតកឧក្រិដ្ឋកម្មបល័យពិសាសតាមរយៈការធ្វើមនុស្សភាពលើសមាជិកនៃក្រមជនជាតិវៀតណាមនិងជនជាតិចាមអង្គជំរះសាលាដំបងរកឃើញថាជនជាប់ចោទខៀវសំផនមានវិរុទ្ធដែលបានប្រព្រឹត្តនៅលើទឹកដីនៃប្រទេសកម្ពុជាដោយចន្លោះពីថ្ងៃ17 ខែមេសាឆ្នាំ 1975 រហូតដល់ថ្ងៃទី6 ខែមករាឆ្នាំ 1979 ដោយបានរៀបរាប់ដោយសង្ខេបខាងលើអង្គជំរះបានពិចារណាទៅលើភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃអកតកម្មរួមទាំងទំហំនិងភាពសាហាវព្រៃផ្សៃក៏ដូចជាចំនួននិងភាពទន់ខ្សោយរបស់ជនរងគ្រោះដែលជនជាប់ចោទត្រូវបានរកឃើញមានប្រតិភិបរួមទាំងស្ថានទម្ងន់និងស្ថានបម្រើទោសនានាដែលពាក់ព័ន្ធអង្គជំរះសម្រាប់ផ្ដន្ទាទោសជនជាប់ចោទនួនជាដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាលើការផ្ដន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នានៅការផ្ដន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការផ្ដន្ទាទោសដាក់
ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយអង្គជំរះសម្រាប់ប្រន្ទាទោសជនជាប់ចោទគឺសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតដោយពិចារណាទៅលើការប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតចំពោះគាត់នៅក្នុងសំណុំរឿង002/01អង្គជំរះសម្រាប់រួមបញ្ចូលគ្នាលើការប្រន្ទាទោសទាំងពីរទៅជាការប្រន្ទាទោសដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតតែមួយសាធារណជនប្រមាណជាជាង700នាក់រួមមានតំណាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតំណាងអង្គការសហប្រជាជាតិនិងមន្ត្រីអង្គទូតអង្គការសង្គមស៊ីវិលនានារួមនឹងសាធារណជននិងអ្នកសារព័ត៌មានជាតិនិងអន្តរជាតិបានចូលរួមស្ដាប់ការប្រកាសសារក្រមជាប្រវត្តិសាស្ត្រនេះយើងខ្ញុំសូមរំលឹកសាធារណជនថានៅក្នុងដំណាក់កាលនេះបទចោទប្រឆាំងទៅនឹងនួនជានិងឃ្យូសំផននៅក្នុងសំណុំរឿង002/2គ្រាន់តែជាការចោទប្រកាន់តែប៉ុណ្ណោះមិនទាន់មានការសម្រេចជាស្ថាពរនៅឡើយទេថាតើជនជាប់ចោទទាំងពីរមានទោសឬក៏គ្មានទោសជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានសន្មតទុកជាមុនថាគ្មានទោសដរាបណាសាលដីកាស្ថាពរមិនទាន់ចូលជាធរមាននៅឡើយអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាដែលគេស្គាល់ថាសាលាដីខ្មែរក្រហមត្រូវបានបង្កើតឡើងដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅចន្លោះថ្ងៃទី17ខែមេសាឆ្នាំ1975រហូតដល់ថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ជារយៈពេលដែលប៉ុល ពតកាន់កាប់អំណាចប្រជាជនយ៉ាងហោចណាស់1,700,000 នាក់ត្រូវបានជឿជាក់ថាត្រូវបានស្លាប់ដោយសារការធ្វើការងារហួសកម្លាំងការបង្អត់អាហារការធ្វើទារុណកម្មសម្លាប់និងលក្ខខណ្ឌរស់នៅដ៏អមនុស្សធម៌ដទៃទៀតសំណុំរឿង002/2គឺជាការជំនុំជម្រះក្តីទី2ប្រឆាំងទៅនឹងអតីតប្រមុខរដ្ឋខៀវសំផននិងអតីតអនុលេខាបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាលោកនួនជាជនជាប់ចោទទាំងពីរត្រូវបានបញ្ជូនទៅជំនុំជម្រះក្តីកាលពីខែកញ្ញាឆ្នាំ2010ដោយសារទំហំនិងភាពស្មុគស្មាញនៃបទចោទនាពេលរស់រានមានជីវិតរបស់ជនជាប់ចោទឬក្នុងពេលដែលជនជាប់ចោទនៅអាចជំនុំជម្រះក្តីបានដែលការបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះត្រូវបានបែងចែកជាការជំនុំជម្រះក្តីចំនួន2ដែលហៅថាសំណុំរឿង002/1និងសំណុំរឿង002/2ការជំនុំជម្រះក្តីដំណាក់កាលទី1ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើបទចោទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិដែលទាក់ទងទៅនឹងការជំនះដោយបង្ខំពីទីក្រុងភ្នំពេញកាលពីខែមេសាឆ្នាំ1975និងក្រោយមកគឺមានការជំនះពីតំបន់ដទៃទៀតក៏មានបទចោទទាក់ទងទៅនឹងការសម្លាប់អតីតទាហានសាធារណរដ្ឋខ្មែរនៅទួលពលជ្រៃនៅក្នុងស្រុកកណ្ដៀងខេត្តពោធិ៍សាត់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាហៅកាត់ថាអវតកបានរកឃើញនួនជានិងឃ្យូសំផនមានពិរុទ្ធពីបទឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងបានសម្រេចផ្តន្ទាទោសពួកគាត់ដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិតកាលពីថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2014ទាំងការធ្វើមុខភាពការធ្វើទុកបុកម្នេញសហព្រះរាជអាជ្ញាជនជាប់ចោទទាំងពីរបានប្តឹងសារទុកទៅកាន់អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលហើយតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការរួចហើយតាក់ទងទៅនឹងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01ព្រមទាំងបានស្ដាប់សក្ខីកម្មរបស់សាក្សី3រូបកាលពីថ្ងៃទី2ទី3និងទី6ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅថ្ងៃទី16 17 18ខែកក្កដាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលបានធ្វើសវនាការស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហានានាដែលបានលើកឡើងនៅក្នុងបណ្ដឹងសារទុកនៅក្នុងសំណុំរឿង002/01នៅថ្ងៃទី23ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2016អង្គជំនុំជម្រះតុលាការកំពូលនៃអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជាបានប្រកាសសាលដីការបស់ខ្លួនលើបណ្ដឹងសារទុកប្រឆាំងនឹងសាលក្រមនៅក្នុងសំណុំរឿង002/1ដោយបានតម្កល់សាលក្រមរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងផ្តន្ទាទោសនួនជានិងឃ្យូសំផនដាក់ពន្ធនាគារអស់មួយជីវិត
សំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ដែលជាសំណុំរឿងបន្តពីសំណុំរឿង002 វគ្គ 1 មានបទចោទជារួមគឺឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិនិងការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ 1949 ព្រមទាំងឧក្រិដ្ឋកម្មប្រល័យពូជសាសន៍ អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងបានសម្រេចថាទីតាំងឧក្រិដ្ឋកម្មនិងបទចោទសំខាន់ដទៃទៀតខាងក្រោមនេះគឺជាមូលដ្ឋាននៃការជំនុំជម្រះក្តីសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 អំពើប្រល័យពូជសាសន៍ទៅលើជនជាតិចាមនិងជនជាតិវៀតណាម ការរៀបការដោយបង្ខំនិងការរំលោភសេពសន្តិវៈនៅទូទាំងប្រទេស ការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុង ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរសន្តិសុខចំនួន 4 គឺមន្ទីរសន្តិសុខស 21 ក្រាំងតាចាន់ អូកន្សែង និងភ្នំក្រោល ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅការដ្ឋានចំនួន 3 គឺទំនប់1មករា ទំនប់ត្រពាំងថ្ម និងការដ្ឋានសាងសង់ប្រលានយន្តហោះកំពង់ឆ្នាំង ឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅសហករណ៍ត្រាំកក់ ការធ្វើទុកបុកម្នេញខាងព្រះពុទ្ធសាសនា ការធ្វើទុកបុកម្នេញមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរកម្រិតត្រឹមសហករណ៍ត្រាំកក់ ការដ្ឋានទំនប់1មករា មន្ទីរសន្តិសុខស 21 និងមន្ទីរសន្តិសុខក្រាំងតាចាន់ សវនកម្មលើសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 បានចាប់ផ្ដើមដោយសេចក្តីថ្លែងបើករបស់សហព្រះអាជ្ញាកាលពីថ្ងៃទី 17 ខែតុលា ឆ្នាំ 2014 អំពើឃោរឃៅមកលើប្រជាជនកម្ពុជាមិនចេះចប់មិនចេះហើយនឹងបានមានទ្រង់ទ្រាយកាន់តែធំទៅមិនធ្លាប់មានពីមុនដែលបានបណ្ដាលឲ្យទឹកដីកម្ពុជាពោពេញទៅដោយរដូវសាក់សពនិងការបាត់បង់ជីវិតបាត់បង់បងប្អូនសាច់ញាតិនេះគឺជាគេដំណើរដ៏សាហាវពិតដែលបានសល់ទុកដោយមេដឹកនាំបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលកំពុងអង្គុយនៅចំពោះមុខយើងទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃនេះដូច្នេះយើងសម្រាប់អ្នករាល់គ្នាដែលបានសួរថាតើហេតុអ្វីបានជាពួកយើងត្រូវការសាវនាការមួយទៀតនៅពេលដែលជនជាប់ចោទដែលមានវ័យចាស់ជរាបានទទួលការផ្ដន្ទាទោសអស់មួយជីវិតទៅហើយនោះចម្លើយគឺសាមញ្ញពួកយើងធ្វើនេះដោយសារប្រជាជនកម្ពុជារាប់លាននាក់ដែលបានស្លាប់ដោយសាររបបមួយនេះក្នុងកំឡុងពេល3ឆ្នាំ8ខែនិង20ថ្ងៃក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យមានតែពួកជ្រាំមានតែសក្តិវិនាសនិងទុកព្រួយមានតែការឈឺចាប់និងសក្តិស្លាប់ ខ្ញុំបានទទួលស្គាល់ថាមានជនរួមជាតិជាច្រើនមានការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលបង្កឡើងដោយពួកបំផ្លាញស៊ីរួមទីក្នុងខ្ញុំសោកស្ដាយចំពោះទុក្ខលំបាកនោះហើយខ្ញុំសូមទទួលខុសត្រូវនៃសិលធម៌ចំពោះអំពើនេះដោយសារខ្ញុំជាមេដឹកនាំជនគមម្នាក់នៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជា នួនជាបានជម្រាបទៅចៅក្រមថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ធ្វើពហិការមិនចូលរួមជំនុំជម្រះក្តីរហូតដល់ពេលវេលាសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់គាត់ទៅលើចៅក្រមសាលាដំបូងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងកំហុសឆ្គងមួយចំនួនត្រូវបានសម្រេចជាមុនសិននៅពេលក្រោយមកក្រុមចៅក្រមពិសេសមួយត្រូវបានបង្កើតឡើងនិងបានច្រានចោលសំណើប្តឹងដិតចិត្តរបស់នួនជាហើយមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ក៏បានចូលរួមនៅក្នុងការកាត់ក្តីវិញគឺរៀបវងចោតតែនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះ ជនជាប់ចោទទី 2 គឺ Khieu សំផនបានជម្រាបអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបូងថាគាត់បានបង្គាប់ឲ្យមេធាវីរបស់គាត់ចង់អារម្មណ៍តែទៅលើបណ្ដឹងសារទុកជាមុនសិនមុននឹងគាត់និងមេធាវីរបស់គាត់ចូលរួមនៅក្នុងការជំនុំជម្រះក្តីនៃសំណុំរឿង002 វគ្គ 2 ការកាត់ក្តីសំណុំរឿង002 លើ01អស់លោកបានកាត់ទុកខ្ញុំដោយផ្អែកលើទម្រង់ផតានិងការស្មាននានាដែលខ្ញុំជំទាស់ហើយដោយប្រើមធ្យោបាយដែលខ្ញុំយល់ឃើញថាជាការរំលោភលើសិទ្ធិរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវមានត្រូវបានទទួលការកាត់ក្តីដោយយុត្តិធម៌ ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីខ្ញុំឲ្យប្រឹងឧទ្ធរណ៍ដែលនៅក្នុងតុលាការនេះគេហៅថាបណ្ដឹងសារទុកសេចក្តីសំអាងហេតុនិងសេចក្តីសន្និដ្ឋាន
របស់អស់លោកនៅក្នុងការកាត់ក្តីនេះបង្ហាញច្បាស់ជាមុនស្រេចទៅហើយអស់លោកនឹងសម្រេចយ៉ាងណា nuôi sung cái dân tấu cồn bòn bòn nó khla nấu đèn pin dân tấu khla nấu ở tây hai dân tấu ăn miên nuôi kia tây cồn của muối nhá ăn miên muối này
អារម្មណ៍ថាលឺឯងលឺឯងអូហ្នឹងហើយលឺមួយទៀតសូមអញ្ជើញក្រោកឈរសូមអញ្ជើញអង្គុយ President, please be seated. The chamber is now back in session. Khieu, could you report the attendance of the parties? Khieu, Mr. President, Your Honors, all parties are present. Thank you. For the next item of the agenda, we have the final question time for judges of the bench. And if you have any questions, the floor is opened. Thank you. Thank you, Mr. President. I have a question. I would like to know about the jurisprudence of the International Criminal Court in its judgment. That is on the conviction of the accused. In the case of Mr. Khieu Samphan, he was convicted to a life imprisonment in the judgment of 002/01, and it already became final. As in the case of 002/02, we do not know the final outcome yet. However, if there are sufficient grounds for Khieu Samphan to be convicted to life imprisonment, and since there is already a final judgment, and in reference to various questions posed by judges of the bench, including Judge Yasin, regarding the advanced age of the accused, is it possible to reduce life imprisonment to the number of years? Is there any similar jurisprudence in the International Criminal Court in this regard? Thank you. Thank you, Your Honor. If I could be permitted just one moment to confer with my colleague. Thank you for that question, Your Honor.
the position that we take, as was discussed yesterday, is that the gravity of the crimes may warrant a life sentence regardless of the age of the accused person. And we suggest that the trial chamber engaged in the correct assessment of the gravity of the crimes and weighed appropriately the factors to be considered on sentencing, and that they properly concluded that a life sentence was appropriate given the gravity of the crimes of which this appellant was convicted in the second trial, crimes that were different than the crimes for which this appellant was convicted in the first trial. And in the second trial, those crimes included genocide and other serious violations of global standards of conduct. And what we further suggest, Your Honor, is that the ultimate question for Your Honors is whether the trial chamber abused its discretion in giving this appellant a life sentence. And we suggest, based on the gravity of the crimes and proper consideration of the sentencing factors, the trial chamber appropriately sentenced this appellant to a life sentence. And Your Honor, we would also suggest that when we consider the appropriateness of a sentence, we once again consider the purpose, the sentencing objectives, which include punishment, accountability for gross violations of global norms of conduct. And we also suggest that Your Honors would hopefully keep in mind that trials are conducted with the living, but the crimes of which this appellant stands convicted as responsible include the deaths of hundreds of thousands or 1 million plus individuals who never had the benefit of a long life, of living until they were 90 years old, of enjoying their families until they had advanced into old age. And so punishment is an appropriate objective. It is something to consider. We believe the trial chamber rightly considered it. So we would suggest again that the ultimate test for Your Honors on appeal is, given the crimes of which he stands convicted and the trial chamber's application of the sentencing factors, did the trial chamber abuse its sound discretion in sentencing this accused to life imprisonment? Your Honor, there has not been an instance at the International Criminal Court where the same individual has been sentenced to 2 life sentences. So we are not aware of any relevant jurisprudence at that court. Hopefully that assists, Your Honor. Votre autorisation. Je voulais répondre aujourd'hui sur la question des références qui m'ont été demandées. Thank you. I would like I wanted to respond to the questions that were put forth by the Supreme Court, and I would like to discuss the issues of exculpatory evidence which we feel the chamber neglected to consider.
with your permission. President, how many times do you need for you to refer to those reference documents? Do you need a lot of time for that? I won't take up the full question time that the chamber allocated for questions if there are other questions, but I believe I'll need at least around 20 minutes in order to produce the references that I just mentioned. You may have 10 minutes for that now. Thank you. Je vous remercie, Monsieur le. Thank you, President. Replying to the Chamber's question concerning references to exculpatory elements that had been ignored or distorted by the Chamber, this is an essential aspect, and I would like to recall that the principle of a criminal trial is that the burden of proof is that of the prosecution, and it should establish the chamber should establish its conclusions beyond a reasonable doubt. And what happened is that the conclusions of the prosecution which were taken up by the chamber are deductions, suppositions, but not an objective demonstration of acts which Khieu Samphan may have committed. The first one is he could not have known. Well, it is not for the appellant to demonstrate that he did not know or that he did not contribute to a criminal policy. It was for prosecution to do it and for the chamber to conclude on that beyond a reasonable doubt, and this did not happen. Which brings me to a series of references. In our appeal brief, we dedicated a series of paragraphs to the manner in which the chamber used the concept of center of the party to mention in general fashion all the entire leadership of the party, whereas one can see in the case file that Khieu Samphan had limited functions at that level, and this is found in paragraphs 1604 to 1615 of the appeals brief. We also indicated in these paragraphs we also mentioned the question of the center of the party and the role of Khieu Samphan and the method which was applied by the chamber in order to include Khieu Samphan in this concept of center of the party in paragraphs 1616 to 1651 of the appeals brief. And it is important to recall what elements in the case show the limited powers of Khieu Samphan and the fact that he did not have access to a great deal of this information. And I would like to go back to the theme of participation as it was used in either a trial 1 or trial 2, and I would like to refer you to paragraph 1736 to 1748 of the appeals brief, particularly one quoting a statement by Philip Short, which is in E1/189.1, where he clearly states that certain questions were discussed exclusively in the inner circle of the CPK, of which Khieu Samphan was not a member. Also, I would like to refer you to paragraph 1738 and following of the appeals brief, where we
analyze the content of the reports of the permanent committee to show clearly that when the chamber concluded that Khieu Samphan knew everything that happened in Democratic Kampuchea because he attended meetings of the permanent committee, that this was not the case. And in paragraph 1739 of our appeals brief and following, we also indicated that the content of these meeting reports of 75-76, nothing was there to conclude that crimes were being committed at the time. And I would like to refer you to page 3360 of the paragraph which showed this clearly. Another reference, perhaps to answer the question of Judge Clark yesterday on the question of whether if not everything is freely debated in the permanent committee, then where is there a free discussion of this? And I have no information to supply on this because the parties, they call this Nunchea, also clarified this, and I refer you again to our appeals brief in paragraph 751 and 1752, where the chamber, we note that the chamber itself had concluded initially that the decisions of the permanent committee were not unilaterally made by Pol Pot, but that at the same time it had indicated that Pol Pot and Nunchea exercised supreme decision-making power. So for us, this is an element that was noted by the chamber. This is in paragraph 1752 of our brief, which shows that the chamber had concluded that certain things were happening outside of the permanent committee in a smaller circle. And that is why the concept consisting in stating, as the prosecution and chamber said, that physical proximity with the members of the permanent committee signified that there was knowledge of everything that happened at any time, is also false. Also, concerning the limited role of Khieu Samphan, we have clear elements of evidence in the case file which were ignored. I mentioned the issue of the secrecy, and that is the interview of Yang Sari by Stevedore in document bar 39, as well as the confirmation in the statements of Nunchea, which referred to statement E1 bar 22/1 when he was interrogated by the chamber on the deportations, where he stated clearly, confirming the statements of Khieu Samphan, that the latter had not taken part in the evacuation decisions. The chamber did not take that on board into one, but it should be recalled that this was in the case file. And also, another element to show the limits of the knowledge of Khieu Samphan, our appeals brief, paragraph 725-726, states, or shows the communication between the party center and the zones. And this is very important on this question of communication, because again, yesterday, in the discussion of, in the presentation of the international co-prosecutor, that on numerous occasions he says that Khieu Samphan knew about it because reports of these activities were funneled back to the center of the party. But it is clear in the case file, and particularly in 2104 you will find this, that persons dealing with telegrams and dealing with the transmission of reports and paragraphs, that there were two separate channels, some with encrypted messages that went to a certain number of members, a limited number of members of the permanent committee, Pol Pot and Samphan, on issues, military issues and security issues, and that the telegrams and messages which reached Khieu Samphan were dedicated and were not encrypted and were dedicated to issues linked to his activities and his role in the leadership. And this is something which was ignored, which mentioned elsewhere, but no conclusion was drawn from that.
where the center of the party made decisions and whether or not it included Khieu Samphan in them. Also, that these activities and the type of work could not be found in the reports of the permanent committee which the chamber based its conclusions. And I would like to recall, as we said yesterday, that when the name of a work site appears as the Kampong Chhnang Airport, and as I showed yesterday, at no time is there a mention of the conditions of work on this site, and none of the other sites that are mentioned contains a permanent committee report mention of this. And important as well, had that been the case, the prosecution would have mentioned it, and the prosecution did not. And I refer you here to the question of S21, which was never mentioned in the permanent committee reports, and also in paragraph 1741 of our appeals brief on these issues. And so this unique position which the prosecution mentioned and which the chamber relied upon is in fact an outsider position, as we said on several occasions, and short, the experts clearly stated this, and it is in paragraph 1747 of our brief, appeals brief, and it's important. Among the few witnesses, 7, which we had asked to bring to the hearing, the deposition of Short was refused. And so in this footnote of this paragraph 1747 enabled us also to refer to the analysis in our 2-1 appeals brief in paragraph 1747, where we had referred to our final brief, E295/3/4, where you find an analysis of the powers and the situation of Khieu Samphan, along with the other members of the permanent committee, but not within this permanent committee. Another exculpatory element which was not taken into account is the report of the meeting of 30 March 1976, which was quoted and re-quoted by the prosecution, where we note that the chamber totally ignored what experts said about this report. Why is it used by the prosecution in order to say that Khieu Samphan was a member of the Central Committee? This report of the 30 March 76 report emanates from the Central Committee, and they say that this means that they knew about the arrests and the policy of arrests that were being led in the country. But in reality, and here I ask you to read paragraph 1717 of our appeals brief, it is important to note that experts have indicated that even though this was called a Central Committee, this report was a report of the Permanent Committee and not the Central Committee, and experts, including Short, stated this in the report of the hearing 74.1, and this is also important because it is something which was said in the deposition of Mr. Praching Pong in the Dutch trial, paragraph 103 of the brief, where he indicated himself that this report was a report of the Permanent Committee and not the Central Committee. And this person is an expert who worked within the team of the co-prosecutors. Another element which was ignored by the chamber was the absence of link between Khieu Samphan and S21. And I refer you to paragraphs 1610 and 1611 of our appeals brief, recalling the fact that Dutch, though he did mention one meeting on the eve of the
Democratic Kampuchea government fleeing prior to the invasion of the Vietnamese, that they had never met him. And even if he had seen him on the night before, there was no possibility of concluding from that Khieu Samphan knew of the existence and mode of operation of S-21. And in fact, the chamber didn't need that element, since it had already decided that Khieu Samphan knew of it, which is found in paragraph 2373 of the motivation of the judgment, where it says, above and beyond that, he was probably aware of the practice of torture in S-21, given the fact that he took part and was present and attended meetings of the permanent committee. So this is an assertion which runs contrary to the evidence, because never does one find a mention of S-21 in the reports of the meetings of the permanent committee. Another reference dealing with the cooperatives and the knowledge of Khieu Samphan about what was happening there, the policy which aimed to mistreat the population. For instance, if you go to paragraph 1507 of our appeals, where Steve Dorn is mentioned, we had asked that he testify, and this was rejected. That was in trial 2-1. He made a deposition where he said that the rank and file zone sent false reports to Hun Sen concerning fake harvest results, perhaps to hide the fact that there were problems, and so the center of decision of the party in Phnom Penh was probably basing its decisions on erroneous information. And in paragraph 547, we see also that a national expert in paragraph 1173 concerning policy in regard of cooperatives. I refer you to paragraph 1503 of our appeals brief, referring itself to the final order paragraphs 1171, 1174, and 1168, which are important paragraphs because they contain an analysis of what was said and which can be found in documents concerning instructions given concerning the way to take care of the population. And in slash 750, the Revolutionary Review, ERM in French 00525849. We also refer you to the question of rice exports, paragraph 1506 in our appeals brief, which again refers to statements in appeals brief 4002 and François Ponchot's statement, whose appearance was requested by us and was refused. Very briefly, mentioned yesterday the fact that Duke mentioned a sanction against Samphan in contradiction with the principle of the CPK for monitoring a consummation of a marriage, and you find that in our appeal paragraphs for 1353, 1353, and 1354. The chamber rejected this out of hand because, strangely, it was exculpatory, whereas everything that had to do with the statements made under torture was in fact used by the chamber, but it rejected this with the motivation that this went contrary to the evidence that had been presented to the chamber. And here again, well,
there's no question about monitoring. The question is not of knowing whether there was this type of surveillance or not, but whether the instructions came from the center of the party. And this is an assertion that we challenge. On the issue of marriage, I would like to refer you to paragraphs 1271, 1272 of our appeals brief concerning the question of deviations on orientation and other, on the question of the increase of the population. This was never put forward, as is stated by the prosecution or the chamber, through marriage, but through a whole slew of measures. At least the project stated the struggle against child mortality and others, which were totally left by the wayside by the chamber. And here I refer you to paragraph 1224 and the note 2035, which refers to the final conclusions in paragraph 02 and paragraph 2234. It's also important to recall that the chamber heard two experts on the question of marriage. One, Mrs. Nakagawa, who was called to testify on behalf of the prosecution, and another one, Mrs. Peg Levine, and both concluded on the basis of their research that though there may have been forced marriage, they could not, at the end of their fully independent research, that this was the result of a national policy on forced marriage. And here I refer you to our appeals brief for 1209, and the chamber also set aside their deposition. I would also like to recall, with reference to paragraph 1239 to 1241 of our appeals brief concerning the statements of Rosa, which were used by the chamber as corroborative of the civil parties in what they said. And you will see that if we take the statement of Rosa, which are found in the footnote, that stated that meetings of young men and women were organized so that they may meet prior to being married, and the possibility of refusing the proposal. And so I wanted to give you the references. It's a QR 74 and 75. Again, on the testimony of Rosse, it is important that he, being a person who attended several trainings where he said that Khieu Samphan had spoken, he never said that Khieu Samphan had put forward forced marriage, but rather that he had indicated, and here I refer you to our final brief paragraph 281, which was also quoted in the framework of Rosse's statements, where he said that he never saw Khieu Samphan talk about anything other than administrative issues. And this is found also in E3/10/620. And to conclude, I recall that in the framework of 22, the chamber organized what was called documentary hearings, where it invited the parties to present the documents that it felt were useful for their position. And we have to observe the fact that very few of the documents that were used by the chamber, which we had requested, or exculpatory elements which we had mentioned, were completely ignored.
donc de Stiveder E3 bar 4527, évoqué à l'audience E1 bar 5. So bar 51501 at 10:31, 10:33, and 10:37. I would like to specify that the reason for which I give the timing of these hearing reports because they are linked to excerpts from exculpatory elements which we wanted to put forward, which were never taken into consideration or discussed by the chamber, even though it did have access to these documents. And to conclude, and this is my last reference, E3/4589, article from Poncheux, Cambodge libéré, raised in bar 5.51 at 11:0021, which was not examined either. So this is what I wanted to supply as references of elements which were totally ignored by the chamber, and I hope that this will be useful. Question for the co-prosecutors. Am I audible enough? Can you hear me? Yes, Your Honor, I can. Yes, Your Honor, I can hear you. Okay, thank you. You and your colleagues yesterday catalogued a series of crimes allegedly committed by the Khmer Rouge, and today, and you invited us to come to a finding that Khieu Samphan was complicit in those crimes. What is the causal nexus between Khieu Samphan and the crimes? Because I think one of you told us that he didn't attend all the meetings, and he was a member of the Central Committee, but did not seen attending all the meetings. So any decision taken for the extermination, force enforcement of any matter, right? He may not have been privy because he was not there. But my main question is, what is the causal nexus, right, that you link Khieu Samphan to the crimes that are alleged? Thank you, Your Honor. In relation to aiding and abetting, the law is very clear that if you prove his conduct had a substantial effect on the commission of the crime, that establishes the causal link because it sufficiently links the accused culpably to the crimes for which he is being convicted. In relation to joint criminal enterprise, if I may get my notes, I'll be right back, Your Honor. Thank you, Your Honor. In relation to joint criminal enterprise, the chamber found a variety of ways in which the appellant encouraged or supported or assisted the criminal common purpose
through through its policies. And they had this analysis, Your Honors, a very extensive analysis from paragraphs 4257 to 4278. And they found that he supported the criminal common purpose as a regular attendee of standing committee meetings and a member of the Central Committee. And yesterday, we discussed that the minutes for which attendance was recorded showed that other than Pol Pot and Nguyen Chia, the appellant attended more frequently than anyone else, other than, of course, the regular members of the Standing Committee. And this is important, Your Honor, because he was not a member of the Standing Committee. And it goes to Your Honor's question about knowledge. So and there's no reason to believe that his attendance would be any less frequent for those meetings for which attendance was not recorded. Because, as you remember, he told the court and the co-investigating judges that he attended the standing committee meetings because he needed the information in those meetings to carry out his duties as the head of state and as the diplomatic liaison for the DK. So again, there's no reason he would have not attended with the same or even more frequency for those meetings for which attendance was not recorded. So he did get knowledge at the standing committee. And Your Honor, the other significance of his attendance at the standing committee is that not everyone was allowed to attend those meetings. Very few people were allowed to attend those meetings. His frequent attendance shows us that he wasn't someone who was distrusted and an outsider. He was a valued, high-level leader within the CPK structure. So that was one of the ways that he contributed to the joint criminal enterprise crimes, supporting the criminal common purpose as a regular attendee of the standing committee meetings and as a member of the Central Committee. And remember, Your Honor, that as a member of the Central Committee, he would have been privy to the decisions of the Standing Committee by his own admission, because, according to him, the Central Committee received the decisions and the policies from the Standing Committee, and then the Central Committee discussed the implementation of those decisions and policies and disseminated that information to lower echelons. So both his attendance at the Standing Committee and his membership in the Central Committee with its responsibilities gave him knowledge of what was being decided. And also, very importantly, Your Honor, in the Central Committee, he had the right from 1971 to speak out during discussions about what had been sent to them from the Standing Committee. And from 1976, he had the right to vote on the Central Committee's discussions about those policies and decisions and the dissemination and implementation. So very significant way that he is linked to the crimes. And we have a list of some of the things that were discussed in the meetings we know he attended. For example, Your Honor, in E3 224, this is Standing Committee meeting minutes for May 1976. This is the meeting at which Pol Pot said that there had to be from 30 to 50 to up 100% of rice requisitioned from the bases to the state so that they would be able to use the surplus
for various reasons, including for export. At E3 226, another meeting that the appellant attended, they discussed children being provided by ANCAR to work at the cooperatives. And they said the workforce, this is a report to the Central Committee, Standing Committee. Can I interrupt you? Right. Can I just interrupt you? Yes, of course, Your Honor. Now, all what you've been saying, right, goes to establish the fact that he had knowledge, right? But knowledge isn't adequate to apportion culpability. He might have had knowledge that these, but what I asked you is what is the nexus between the crimes committed and the participation, active participation of Khieu Samphan to commit those crimes. Having merely the knowledge is inadequate. Thank you, Your Honor. The knowledge is an aspect of it because the knowledge gives him the ability to either object to it or assent to it. And in addition, when he was at these meetings, he was there as a senior leader of the CPK. He had the ability to object. Instead, he supported both in the meetings by either silent assent or active support decisions relating to criminal policies and their implementation. For example, one of the meetings that he was at the standing committee level was E3 232. And that was informing the standing committee of the illnesses in the countryside, many sick people, a loss of 40% of the workforce, outbreaks of serious conditions. And knowing this, he still advocated and thereby supported and encouraged and contributed that way. He advocated for people to meet or exceed production goals which themselves were set by the standing committee and then sent to the central committee for implementation and dissemination. And this he did knowing that they were unrealistic. But can I simplify it, right? Yes. The two elements of a crime is the actus reus and the mens rea. Then what is the actus reus? And what is the mens rea? How do you compartmentalize the two elements, the actus reus and the mens rea? Thank you. Actus reus was set out by the trial chamber in the various ways that he contributed to the common purpose. And the various ways that he contributed were, as I mentioned, that he contributed by his silent assent or active support at the standing committee and central committee levels when decisions were made on criminal policies and their implementation. That is one way that he contributed. And remember, Your Honors, this chamber has said that whereas here you have a common purpose that is implemented through policies which involve the commission of crimes and they are intrinsically linked to the common purpose, that even activities which on their face do not directly contribute to the commission of crimes may be taken into account when determining if a person is liable under joint criminal enterprise. Now, his involvement at the central committee level, where he had the right to speak and the right to vote against implementation and dissemination
of criminal policies is one way that he contributed to the criminal common purpose. Now, in addition to that, as I said, he did not just sit as a silent assenter in meetings. He publicly advocated for these criminal policies in a variety of ways in his speeches relating to fulfilling or over-fulfilling unrealistic production goals, knowing, as he admits, that people were forced into cooperatives at a level where they had no independent ways of getting food, that they were starving, that they were ill, that there were not adequate medications. And yet, knowing all of that, he publicly lauded and promoted over-fulfilling unrealistic production goals and unrealistic construction goals. And so that is one way that he also contributed. In terms of the enemy's policy, he contributed again by being present when purges were discussed and decided upon. No indication he ever spoke out against that. In fact, Your Honors, he himself says that he could not speak out. He couldn't bring himself to speak out against the violence that was being committed in his name. And that's in his book at E318 at page 118. So not only did he advocate for these criminal policies, he did not speak out against them. In terms of the enemy's policy, he advocated for that policy by saying that enemies of all stripes should be eliminated, that the Khmer Republic regime should be eliminated, that intellectuals, feudalists should be eliminated, that malingerers were enemies of the party, and that enemies of the party or revolution should be eliminated. So he did more than just sit back and let others make decisions. He advocated for those decisions, knowing the conditions of the enslaved workforce on which these conditions would be imposed, and also advocating for the elimination of enemies. And this decision that the defense talked to you about just a short while ago, the decision made on 30 March 1976, the decision itself, the caption is Central Committee. So the experts' opinions were just that, their surmise and opinions. But let us assume for a moment it was the standing committee that issued that decision. It was then for the Central Committee to disseminate it and to discuss its implementation. The Central Committee, where appellant had the right to speak out and the right to vote. And remember, Your Honor, that in relation to that document informally named him as the president of the state presidium. So it is reasonable to conclude he was very aware of that document and assented to it. So these are various ways that he actually, that's the link you're talking about to establish his criminality. When we're talking about joint criminal enterprise, not everyone is a direct perpetrator. People are removed in various degrees from direct perpetrators. So what is important is that they had the intent to participate in the common purpose, which was criminal of its nature in this case, and that they had the intent for these various crimes. And they only need the intent required for the crime itself. So his presence at meetings where decisions were made, and then his publicly endorsing and promoting those decisions establishes a culpable link. And when we talk about aiding and abetting, as I mentioned yesterday, Your Honors, in terms of the cadres, he said, in effect, to them, do everything to be sure you fulfill the obligations the party has given you, put the party goals above any personal goals, conform your conduct
to be sure that you achieve party goals. And by the way, these people are enemies, and the other goals you have to be sure are implemented is to make sure that people fulfill or over-fulfill these unrealistic production and construction goals. So in effect, he was telling them, you do what you need to do to make sure that these goals are met. And by talking about giving people less to eat to achieve the goals, giving new people less to eat and make them work harder, eliminating enemies, making the workers work long hours without rest, he was giving them a roadmap. So in achieving party goals and these which were these criminal policies, you can overwork them, you cannot give them rest, you cannot give them sufficient food, that's all right. You can treat them harshly, you can eliminate them if they are enemies, because as he said, if they die, no loss. So he was giving them encouragement, moral support, and guidance as to how to carry out their paramount duties, which was to conform their behavior to achieve the party goals and policies that were given down to them. So that was another way that you showed the link between the crimes and this appellant. So if we look carefully, yes, you made yes, your Your Honor. point. You made your point. I don't think you need to traverse that area anymore. Thank you for your effort. But if it is of any interest to you, might I just tell you that in the United Kingdom, the JCE has now been repealed and substituted by another act. Anyway, thank you. Thank you for that information. It has not been repealed in this court or other courts. But thank you very much, Your Honor, for that information. Mr. President, may I ask a question? We'll bring the temperature down a little bit. May I ask whoever knows the answer to this question? I'm intrigued. In the very first trial, the Dutch trial, and possibly in the second one, was there ever a map produced of the city of Phnom Penh that showed where the highest level of authority lived and where it was in relation to where the meetings took place? And I've read that Khieu Samphan said that a lot of the standing committee meetings took place in the kitchen of wherever they lived. And I've read a lot of the documents that have been filed, including the memories of the French woman who was married to a high-level cadre. But I still can't picture how close everybody was to each other. It would help in our understanding. Do you know if any maps were ever produced? Your Honor, it may be that a map was introduced, and we can find that for you. But in addition to that, and we will find the reference in the paragraphs, there is in the judgment itself an identification of where K1, Pol Pot's residence was, where K3, which became the residence of appellant and other senior leaders. There is a description of where that was. There is discussion of the railway station where they originally stayed after the city was captured. So I think there are verbal descriptions of where these various locations were. And I think my team is looking for that now, and we will supply you with those. That's and we will try to find if there problem. was a map, Your Honor, and supply you with that reference if there was one. Thank you. That's my problem. As I walk around the area, trying to see how close everybody was to each other, I know that they were housed in what was called the old Department of Finance. I have no idea where it is. I know where the Silver Pagoda is. I know where the railway station is. But where they ultimately spent the rest of 4 years was in an area that was the old Department of Finance.
I wanted to see how close it was to, say, Yang Sari's office, the Department of Commerce, all those sort of people, because then we'd have some kind of an idea of what people knew or didn't know in the kind of enclosed society that was operated. Thank you. Thank you, Your Honor. And I think those paragraphs will be very helpful to you in that regard, even if there is no map. Your Honors, while I am on my feet, do I have your permission to very quickly point out some of our assertions relating to defense counsel's arguments about exculpatory evidence that they allege was not considered? Do I have your permission to do that, Your Honors? Your request is granted, but please make sure that you will finish soon because it is almost break time. It is, as defense counsel stated, very closely tied to this idea of secrecy. In relation to the specific point that was made about appellant having no information about S-21, we suggest that there are two sources that give him information about S-21. One is that, according to Doik, it was the appellant who told Doik toward the end of the DK regime to continue to operate S-21. If appellant didn't know about S-21 or its existence or operation, he would have had no reason to give that instruction. Secondly, Your Honors, as you remember, appellant was a member of Office 870. And according to him, there were only two in that office, at least at the senior level, and that was appellant and Doan. Now, according to Doik, he sent routine reports to Office 870 about what was happening at S-21. Now, in candor and fairness, appellant says, I wasn't aware of those reports. That was Doan, that wasn't me. We suggest, because of appellant's high standing in the party, because of his very close association with Pol Pot, remember he said he was his shadow, that Pol Pot, Nuon Chea, and he did nothing separately after the CPK victory in Phnom Penh, that he was living with Pol Pot and other senior leaders in Phnom Penh after that victory. We suggest that that unique standing that he had and that very close association with Pol Pot and Nuon Chea, whom defense counsel have called the ultimate or supreme power within the party, within the CPK, we suggest that gave him access to that information. We suggest that same close association defeats the idea of the principle of secrecy being applied to him. And we suggest there are other factors that also show that this principle of secrecy was not applied to him. The frequency of his attendance at the standing committee meetings. Very select group, made policy decisions, talked about production and construction targets, enemies, forced marriage. He was allowed to attend those meetings. If there had been a secrecy principle applied to him, he wouldn't have been at any of those meetings. And his close association with Pol Pot, we suggest, makes it reasonable to conclude that he was allowed to be at those meetings in their entirety. When we look at the documents
that show attendance at the meetings, there's nothing to indicate he was there only for a portion of a meeting. Also, he would have attended those meetings and been privy to this guarded information because, as he said, he needed such information in his capacity as the president of the DK and as its diplomatic liaison, to be aware of potential perception issues that might arise or other issues that might arise from the discussions and decisions made there. And remember again, as a member of the Central Committee, the decisions of the Standing Committee were given to the Central Committee for them to discuss their implementation and to disseminate. So for all these reasons, and because the secrecy principle did not apply, as the evidence establishes, did not apply to senior leaders at his level. So, Your Honors, we suggest that in looking at this argument about the exclusion of exculpatory evidence, that we have to consider it in the evidentiary framework, and that is, it is presumed that the trial chamber looked at all the evidence before it, and we must look at why they either did not consider or did not give great weight to the evidence that appellant says is exculpatory. And we must also look at the evidence to determine if it's truly exculpatory. For example, they say that in some way it's exculpatory because they were denied the presence of two experts, Mr. Heder and Mr. Ponchot. But if you look at the decision about those experts, Your Honors, the trial chamber lists in paragraph 6 of that decision the things that these experts talked about. And there were multiple areas relevant to case 2-2 that had already been covered in the earlier testimony of these witnesses. So we must look at the totality of the circumstances, and we must also look at the nature of the evidence itself, which appellant says is exculpatory. We suggest some of this evidence is not exculpatory, and we suggest that the chamber did look at exculpatory evidence, and yesterday we gave you some examples of where it did. So thank you very much, Your Honor. It is now appropriate time for a break. We will take a 30-minute break. And we will return at 14:30. Thank you. សូមជ័យក្រោយឈរ All
Hello, do you hear the English? Do you hear the English? Is this from this side it works? And when hello, hello? Hello, hello? Okay. So hello, hello, hello. Hello, do you receive the English channel? Hello, is the English channel working? Hello, hello. Okay, so it's not the mic. Okay. So hello, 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 hello. Okay.
Okay, hello, hello. We all live in a yellow submarine. We all live in a yellow submarine. Great, thanks. We all live in a yellow submarine. Yellow submarine. One, two, three, four, five. Are you hearing? Are you hearing me correctly? 1, 2, 3, 4, 5 is the English channel. Clean. Background noise. Kaubok, what background noise? Me, you. 1, 2, 3, 4, 5. Background noise. Background noise. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. We all live in a yellow submarine. We all live in a yellow submarine. Yes, 1, 2, 3. Background noise. One, two, three. Is it clean now? One, two, three, four, five. I am trying to speak clearly into the English channel. The English channel is the sound clear and clean is the background noise. 1, 2, 3, 4, 5. I shall. All rise. President, please be seated. Co-prosecutor, do you have any issue? The citations that I had mentioned for Judge Clark.
in relation to the location of K1, K3, and other locations in Phnom Penh. If I may, Your Honor. I have the document numbers. The maps are E3, 3634, 3635, 3636, and there is a site identification report that is E3 2821. Secondly, Your Honors, very briefly, to be sure that Your Honors have all of the information you need, in relation to sentencing, the trial chamber considered the impact of further convictions at paragraphs 4357 to 4360. It did determine sentencing the appellant to another life sentence was appropriate to reflect the totality of his criminality, but in paragraph 4360 said that the 2 life sentences would be aggregated to be served as a unique sentence of life imprisonment. So a concurrent sentence of life imprisonment. Finally, Your Honors, for Judge Clark, she asked us a question on day 1 relating to when experts Ponchard and Heder testified. Was it before or after the severance? Judge Clark, they testified before the final severance order was issued. Thank you, Your Honor. President. Next, the chamber would like to invite the co-defense for Mr. Khieu Samphan to make the brief rebuttal presentation. Monsieur le Président. Mr. President, Your Honors, a few words before we conclude this hearing and before the final statement by Mr. Khieu Samphan. With an appeals brief of 750 pages and thousands of references, ours was a mission impossible in terms of covering all the key points of our brief while at the same time offering rebuttal and responses to the other parties that had already responded to us. We were not in a position to say everything. And we have added a number of sources that are important to be taken into consideration. We have signaled the various violations in terms of an equitable trial, the recurring violation of the principle of legality that have caused the chamber to apply law that was not yet applicable at the time of the facts. Such violations have also caused the chamber to ignore evidence or to extrapolate, in particular in the use of certain witness testimonies. All of this to lead to the conviction of Khieu Samphan. The witnesses can lie, civil parties can lie, but even without lying, witnesses and civil parties over 40 years after the facts can make mistakes. And there are also the statements that are made by various persons and parties depending on the time at which they are being interviewed. So I would like us to be able to show, Mr. President, with your permission, a video that was already shown
on 25 October 2013 a video, which is an interview of Norodom Sihanouk in 1978. With your permission, Mr. President, I would like to ask the technicians to show this video. បាទចឹងសូមអញ្ជើញខាងអ្នកបច្ចេកទេសចាក់វីដេអូបង្ហាញ President, the technician, please project the video. Monseigneur, je voudrais qu'on revienne un peu en arrière, que vous nous disiez comment se sont déroulés très concrètement pendant les 3. Could you please tell us how, between 75 and the end of 78, your life with the Khmer Rouge and Cambodian took place? I would go sometimes to the dentist with my wife, and I saw people in the streets coming back from the factories, going home, and they didn't look unhappy. I was simply going to the dentist. But with Khieu Samphan, I went to visit cooperatives, paddy fields, various plants, and people were not looking unhappy, they were not looking terrorized. So that is what Norodom Sihanouk was saying in 1978 during an interview on the French TV. That video was known to the chamber, but it was not taken into consideration in terms of the use of writings and words of Norodom Sihanouk in the context, in particular, of his biography. So there are contradictions, and they carry weight. There are elements of evidence that carry weight. There is the way in which the chamber has used evidence always in a certain direction, and this is also shown in our brief. He could not know. This is the leitmotif of the chamber, which was once again repeated today by the prosecution. This recurrent motif has been used to produce a collective notion of liability. It used a reduction of mens rea, of the intentionality, both in terms of crime and of modes of liability. He could not know. Yet, under Democratic Kampuchea, proximity did not mean that you could have all the information. Furthermore, this is a point that was often mentioned by witnesses in the case to one in particular by Sun Sikun, whose wife was mentioned today during the hearing. By distorting the applicable law in the JCE context, it is clear that the chamber has looked at the actual behavior of Khieu Samphan in a distorted fashion, and for this reason we want you to withdraw the conviction of Khieu Samphan. And I can only, by way of conclusion, say, since this is the last time I'm taking the floor on behalf of Mr. Khieu Samphan in the ECCC, I would like, in closing, to repeat the very wise words of Judge Antonetti. Talking about the JCE as a mode of liability, and we quoted this in our final brief for Para 2.2 in paragraph 516. And this I quote: "This form of criminal liability, applied in a very wide fashion, has caused much confusion, diverse interpretations, mistaken interpretations, extending
criminal responsibility to lower ranking actors who were far from the actual responsibility. It could also extend to higher ranking people a presumed guilt when the original plan may not have been criminal and may have become criminal because of subalterns behaving without any control and on motivations different from those put forth initially by their superiors. It could also have been due to adjustments of a leader outside the will of other members of the group through the adoption of personal decisions without consultation with other members of the group in reaching the decision. It appears that this concept might be supportive to a failing prosecution. I don't think it is the role of a judge who must strictly maintain the form of the types of liability according to the statute, and it is not their business to build up hypotheses to make up for a vacuum in the investigation. And in conclusion, Mr. President, Your Honors, I would like to ask you to fulfill your mission as judges, bearing in mind these wide words of Judge Antonetti. Mr. President, Mr. Khieu Samphan would now like to make his last statement, but in view of his the state of his health, he would like to remain seated because he cannot stand without support.ចឹងជាបន្តចឹងអង្គជំនុំជម្រះ President, the Supreme Court chamber gives the last opportunity for Mr. Khieu Samphan to speak. You have the floor, Mr. Khieu Samphan.
Khieu Samphan. Mr. President, Your Honors, ladies and gentlemen who are taking part in these hearings, venerable monks, in all pagodas throughout the country, all compatriots, today it is the last opportunity that I am speaking before Your Honors. The trial chamber has convicted and sentenced me twice to life imprisonment. The first time at the end of your appeal judgment, you did not accept my guilt for having allegedly participated in the massacre of former soldiers and officials of Khmer Republic in Tulpurchre. A place that I do not know its whereabouts, and even now I do not know where it is. You did, however, confirm my conviction for crimes against humanity in relation to the evacuation of the population out of the cities and provinces by stating that I had committed crimes against humanity through a joint criminal enterprise. The trial chamber has additionally convicted me again of crimes that I dispute. I would like to inform Your Honors that the crimes which were allegedly committed by me, I in fact do not know where they were committed. I was accused and convicted of the crimes of genocide. Against the Vietnamese, crimes against humanity. And I was convicted that I was responsible for the forced marriages through the
joint criminal enterprise. What I can inform Your Honors is that I have never committed any joint criminal enterprise. I categorically refused the accusation and the conviction that I had the intention to commit the crimes. No matter when it was, any crimes, be they crimes against humanity in any forms. No matter what it was, the genocide against the Vietnamese, the murders, I have never committed them. Forced marriages, the trial chamber has demonstrated its inabilities to adjudicate me impartially. It is clear that through me, the chamber was rather targeting the CPK. But what has been described by the chamber and the co-prosecutors as the Communist Party of Cambodia's policy do not correspond to the political line of the CPK. And it did not consistent with my own position as well. I never wanted and wished for anything else for my country rather than the independence and sovereignty. Where my compatriots could live and jointly build a future together after having put back the economy which was destroyed during the many years of war. I have always wanted Cambodia to be an independent country, to be a sovereign country,
which its territorial integrity is respected by its neighbors, especially Vietnam. The co-prosecutors and the trial chamber presented my speeches during the war when Cambodia was invaded by Vietnam. Or presented the speeches which includes the targeting of the Vietnamese people living in Cambodia. Is this not a distortion? During the time, it was war time. I wanted my country to be protected against the invading army. It was the independence and border territorial integrity is always my focus. My focus is not to encourage the attacking against the civilians. And in the press, I see that the issues of independence, integrity, and border problems persist till today. This makes me cry out loudly that I cannot accept it. And it makes me fear for the future of my country. I am not a lawyer, but my lawyers have talked about the law and the errors of the trial chamber in my conviction. I declare that I cannot accept the accusation that I was involved in a plot to commit crimes against my compatriots. Including the Cham, all the Vietnamese.
many years after sitting as a defendant, at the end of this long case, it is important for me to inform you and especially informed the Cambodian people that I have never wanted to commit a crime against my compatriots or against anyone else. No matter what you decide, I will die in prison. I will die always remembering the suffering of my Cambodian people. I will die seeing that I am alone in front of you. I am judged symbolically rather than by my actual deeds as an individual. That's the end. Thank you, Mr. President. President, after having heard the last address by the accused before the chamber, we have now come to a conclusion after the 4 full day hearings with the full participation from the co-prosecutors, the co-counsel for the accused, as well as the lead co-lawyers for civil parties, and the accused himself, which make our hearing proceed smoothly. Also, there is a contributions to the successful proceedings by the interpreters, the IT units, and for that reason, on behalf of the chamber and as the president of the Supreme Court chamber, I would like to extend my sincere thanks to all of them at this point in time. As for the hearings in relation to the debate, it is now come to a conclusion. As for the announcement of the appeal judgment, the chamber will notify the date of the announcement of the judgment in due course. And the hearing regarding the debate is now concluded. And the Supreme Court chamber announces the conclusion of the hearing
and that the announcement of the appeal judgment will be made at a later date. And the security officers, please take the accused back to the detention center. And the chamber is now withdrawn for the deliberation. Thank you. All rise, says the greffier.